Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isaud to diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Oktubre 24, tuig 2023. Kag karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is 62 días na lang kagapaskwa na. Sa gihapon inimulagan ni mga kurman, Bombot Shama Blanco Hovera. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, bidding sa Iloilo City District Engineering Office gina-question sa pila ka mga kontraktor ginapasuning nga luto ang bidding sa mga proyekto. Ang ginahambalya sining nga luto may mga hukus-pukus dira. Sa dugang pang mga balita, nagpakurukunong investment company nakabiktima sa mga investor sa Iloilo Milyones ka investment na alimunaw. Western Visayas nagapanguna sa may pinakadamo nga narestro sa PhilSys ID. Mga depektibo nga ID mahimo nga paislan kag mga mangunguma na budlayan na mangita sa mga tinawo para sa patanom sa ilahumay. Muli madalaguan ang mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bombohanay sa Udo. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghimo sa inyo sining mga entry sa aton sining 1-2 Panalo Part 22 promo. Kabugusan nga 6.5 million pesos cash, total prizes nationwide ang nagahulat sa mga maswerte nga winners sa 1-2 Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-balde pa premyo na, may cash pa! Parang makapasakop pagbakal sa mga kinanglanon nga proof of purchase ang aton promo sponsor sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores malapit sa inyong lugar. Yari ang mga proof of purchase nga dapat sinin ninyo pagatipunon kag gamiton. Sunsilk shampoo 1 empty sachet sang Sunsilk pink or green variant shampoo. Tandaan na, Sunsilk pink or green variant shampoo with the best ever Sunsilk with active infusion. Walang makakapigil sa all-day smooth and fragrant hair na may bangong nakakakilig or nakakagigil now with our new best ever fragrance. Kag kung shampoo lang, siyempre kulang. Dapat magamit man sa Cream Silk Conditioner. 1 empty sachet in any variant. Shampoo lang, kulang sa vitamins. Mag Cream Silk araw-araw for hair that is boosted for more. Winner Dishwashing 1 empty stand-up pouch or sticker label sang Winner Dishwashing Cream or liquid of any size and a variant. Basta sa bilis ng galsebo, i-Winner Dishwashing mo! Orocan na product o kun sticker nga nagaangkon sang tanan nga Bombo promo title. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Subong man, our Florete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, isa ka kupon sa tag sa iya kapag bakal o kun pagprenda sang item, pwede gininyo mahimo nga proof of purchase. Ano ang himon? Para makapasakop, isulod sa puti nga sobre ang proof of purchase o required proof of purchase. Isulat ang mga masunod: pangalan, edad, address, contact number, proof of purchase, week number 1 kita subong, kag pirmahan. Isulat man ang title sa promo, 1-2 Panalo Part 22 ng Bombo Radio at Star FM, care of DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mahimo man ihulog ang inyong cinema entry sa amon istasyon ukon sa mga designated drop boxes nga iga-announce namon diri sa radio. Pahanumdom, isarado sa maayo mga envelope agud hindi madula ukon magkalahulog ang mga proof of purchase sa sulod sini. Magpamati adlaw-adlaw sa Bombo Radio Iloilo, bangod adlaw-adlaw, Lunes tungto Biyernes, tag-tatlo ang mga daog sang instant cash prizes kag gift packs. Ang kada daily winner mga daog sang 500 pesos nga cash kag 700 pesos nga balor sang gift pack. Ang gift pack kinabugusan sang isa ka Orocan nga balde, 3 ka pack sang Kumea Pansit, 4 ka pack sang Lifebuoy bath soap, 1 ka box sang Pond's moisturizer, Glutaboost,
White Beauty Serum Burst, isa ka tube sang Rexona deodorant, Dry Serum Fresh Rose Antiperspirant. Kada simana, 15 ang magadaog sa hiwaton nga studio draw sa sulod sang 7 ka simana. Kung malawagan ang imo sining ang pangalan, mayara ikaw sang 6 ka oras, agod nga makuha ang imo sining nga premyo. Kung hindi makaabot or kung hindi maka-claim sa sulod sa 6 ka oras ka deadline, magapili liwat or magabulot liwat sang panibag-o sining nga winner. Ang non-winning entry sa Lean Week number 1 tungtong Week number 7, kwalipikado ina sa aton sining nga grand draw. May guaranteed prizes kita sa 31 ka mga Bombo Radio kag Star FM stations. First prize naton 15,000 pesos, 10,000 pesos sa second prize, kag 5,000 pesos para sa third prize. Sa grand draw, hiwaton ina sa Disyembre 23 tuig 2023. Grand draw nato na take note, Disyembre 23 tuig 2023, may 4 ka regional winners nga magagikan sa National Capital Region, Luzon, Visayas, kag Subongman, Mindanao, ang magadaog sang tag 50,000 pesos kada isa. Ang grand draw winner naton magadaog sang 1 ka milyon nga cash. Sinuayhan ang mangin masunod nga katapo sa Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Gani magpasakop na kay basi ikaw na masunod sini nga mangin milyonaryo sa 1-2 Panalo Part 22 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Araw-araw balde-balde pa premyo na, may cash siyahan pa sa liwat. May 6.5 million pesos ka cash, total prizes nationwide. Ang maswerte, sino ko nagahulat sa mga maswerte nga tagdaong 1 million pesos cash ang grand prize ang nagahulat sa grand draw winner. Subong man sa aton siniiyang nga mga kabombo, hindi kin magkalipat markahan ang inyo sini nga kalendaryo kay man sa Nobyembre 18, liwat kita magapanigayon sang dugong Bombo A Little Pain, A Life to Gain, ginadala sa inyo sang Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated kag sang Philippine Red Cross. Ini bilang pagtuman sa pangako para sa ikayos ng komunidad. Ang programa makabigi isa ka mang pinuslanon nga milestone nga liwat nga magarangkada matapos ang temporaryo nga pag-untat sini bangod man sa COVID-19 pandemic. Sa liwat nga pagbinuligay sang Philippine Red Cross, ang Bombo Radio Philippines kag Bombo Radio Philippines Foundation nakatutok sa pagpalapnag sang espiritu sang voluntaryo nga donasyon sang dugo sa 24 key cities kung saan mayara sang 31 fully digitalized sa Bombo Radio kag Star FM stations sa Nobyembre 18 sa aton sinima kabombo. One-day event ini, Botsilingon, dululungan sa bilog sini nga pungsod na Pilipinas nga magapatigayon kita sang dugong Bombo A Little Pain, A Life to Gain. Ang pagpanumbalik sang dugong Bombo ang isa ka pamatod sang himpit nga dedikasyon sang Bombo Radio Network sa pagsuporta sa mga hilikoton may kangtanan sa pagtipig sa ikayong lawas. Kung matandaan, ang Bombo Radio Philippines ang nakatipon sa 4,135,500 cc sang dugo nga may katumbas nga 4,135 liters ukon 1,034 gallons ukon 20.7 ka drum sa blood supply sa pungsod sa tuig 2019. Pero antes pa man sa tuig 2019, ang Bombo Radio Philippines halin sa inyo nga mga blood donations ang nakatipon kag nakabulig na sa Philippine Red Cross ang average nga 20 drums sang dugo kada tuig. Halin pa sa ginsugura naton ini nga proyekto masobra isa ka dekada na ang nakaligat. Gani ang dugong bombo sa Bombo Radio Philippines ang paday nga ginakilala sa Philippine Red Cross bangod sa dako nga impact sini kang ginakabig nga Bloodiest Single Day Blood Donation Program nga nagapapag-on sa papel sini sa pagpasiguro sang tayuyon nga supply sang dugo para sa medical emergencies. Kabalo ikaw, kada segundo, kada minuto, kada adlaw, kada simana, kada bulan, mayara kita sa isig kapareho nga nagakinahanglan sang dugo agod nga masugpunan ang ila sini iya nga kabuhi kag ang iban matreat ang ila sini nga balatian. Sa pagsaulog sa Bombo Radio Philippines ay ka-57 anibersaryo sa pagtukod sini sa mga tuig, liwat nga ginabuhi ang dungong bombo nga nagapakita sa pangako sa network sa corporate social responsibility, ilabi na sa labing nagakinahanglan. Gani, ikaw ordinaryo ka lamang nga tawo pero makahimo gid ikaw sang bilhid doon nga butang sa pagdonar sang ibudugo sa Nobyembre 18. Kabalo ka ay pa iya sang may naimbento, no? Nga substitute sa dugo, no? Nga kung sa diinti ang dugo sang isa iya ka individual or sa isa ka tawo
No, amo lang niya ang nagakaangay man nga maka-replenish or itughong sa iya agod nga makasugpon sa iya sa nga kabuhi. Kag syempre, lauman gininyo nga ipadtayon sa Bombo Radio Philippines sa espiritu sang pagbinuligay sa tunga sang pribado nga sektor kag humanitarian organization sa pagpanumbalik sa dugong bombo A Little Pain, A Life to Gain. Sa diin, nagapangibabaw ang paghugpon sa pagdihon sa isa ka maayo kag mainulik doon nga komunidad. Kag bilang pagpasalamat sa adlaw sa aton sining dugong bombo, magapanagtag kita sa limited edition nga dugong bombo t-shirt on a first come, first served basis. Lakip na sinadri multivitamins kangay isang 40D. Ang 40D nagabulig ini sa pag-regulate sang hormones kag nagabulig sa lawas sa pag-manage sang stress sa adlaw-adlaw. Kag subong man 40-plex 45B complex nga nagabulig sa pagbato sang pagpangalay, pagpangalang luya sang kalawasan dala si ini sang pagkatigulang kag subong man pre-existing conditions kaangay sang diabetes, hypertension kag high cholesterol. May libre man kita nga snacks, drinks kag hot meals para sa aton mga successful blood donors. Gani ginaagda namo ng tanan nga mag-upod, magbuylog, magpalista kag mangin successful blood donor sa dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. Ang detalye sa madalakuan kag mga nagapaw ng mga balita bantayan sa padayon nga pagpalayag sa Bombo aray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod ng mga energy safety tips agud maging safe ang tanan na. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Martes, Oktubre 24, taong 2023 at mga kabombat kay Star Nation sa ating Christmas countdown. 62 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Commission on Elections pinag-aaralan ang pagpapatupad ng delayed proclamation sa mga mananalong kandidato na mayroong disqualification cases. Ang Korte Suprema naman pinaalalahanan ng mga empleyado ng judiciary laban sa paggamit ng artificial intelligence. Ang Catholic Bishops Conference of the Philippines lumabas na sa Executive Committee ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Samantala, ang Public Utility Vehicle Modernization Program naman, 70% nang tapos ayon yan sa Department of Transportation. Mga nakinabang naman sa price cap cash assistance umabot na sa 26,000 na individual. At sa ating international news, tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas, mapag-uusapan lamang kung palalayain na ang lahat ng mga hostage. Ayon naman yan kay United States President Joe Biden. At sa ating sports balita, ang NBA superstar na si LeBron James target ang kampyonato sa kanyang ika-21 season sa liga. At live, nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita.
2023. Abangan ang coverage ng Bombo Radio at Star FM sa Oktubre at 30. Ang pagpili ng mga bagong opisyal sa barangay at sangguniang kabataan. The Vote 2023. Ito ay isang serbisyo publiko mula sa inyong #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Pinag-aaralan na ng Commission on Elections ang pagpapatupad sa delayed proclamation dito ho sa mga kandidatong mananalo ngunit naharap sa mga disqualification cases. Paliwanag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, maaari nilang i-hold muna ang proklamasyon ng mga winning candidates na una nang inisyuhan ng mga kaso dahil natukoy ng komisyon na sila ay nararapat na ma-disqualify. Upang mangyari ito, pinaplano ng komisyon ang pagpasa ng isang resolusyon na siyang magsisilbing basihan ng suspensyon sa proklamasyon ng mga ito. Sa kasalukuyan, sinabi ni Commission on Elections Chair na napakaraming kandidato ang sa ngayon ay may pending cases ngunit kailangan aniyang sundin ng naturang komisyon ang tamang due process. Ang suspensyon sa kanilang proklamasyon anya ang pinakamabisang paraan o remedy para sa naturang problema. Dagdag pa ng opisyal, ang naturang hakbang ay magbibigay pa rin ng komisyon ng akmang jurisdiksyon sa lahat ng mga kandidato kahit na natapos na ang halalan at may tsansa pa rin itong singilin ang mga kandidatong naging pasaway sa kabuuan ng Barangay at Sangguniang Kabataan Election 2023. Hanggang nitong Oktubre 20, 2023, nakapaghain na ang komisyon na aabot sa 165 petition for disqualification at kabuang 7,103 na show cause order laban sa mga kandidato na inakusahang lumabag sa ilang mga election laws katulad ng maagang pangangampanya. Samantala, naka-heightened alert na para sa darating na long weekend ng buong hanay ng Philippine Coast Guard. Ito nga mga kabomba at Nation ay bahagi pa rin ng paghahanda ng naturang hanay para sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections at panahon ng paggunita ng undas ngayong taon na magsisimula po mula Oktubre 27 hanggang Nobyembre 5 ng taong kasalukuyan. Kaugnay nito ay natasa ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan ang lahat ng Philippine Coast Guard districts, stations at substations na paigtingin pa ang hakbang sa seguridad at kaligtasan sa lahat ng daungan sa buong bansa. Ito anya ay upang matiyak na magiging maayos sa kooperasyon ng mga pasilidad ng transportasyon sa dagat, maginhawang paglalakbay ng mga seafaring public at mapayapang halalan at gayon na rin para sa seguridad ng mga turista sa mga beach at pribadong resort sa buong bansa sa gitna ng inaasahang pagtaas ng volume ng maritime traffic. Nakahanda na rin ng mga deployable response group na Philippine Coast Guard Auxiliary para sa iba't ibang mga operasyon. Habang ang mga unit at security team naman ng Coast Guard K9 ay magasagawa ng mga inspeksyon sa presinto ng halalan upang itaguyod ang mapayapa, ligtas at tapat na pagkasagawa ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Bukod pa rito, magpapatrolya ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa mga maritime tourist destination na handang dagdagan ang mga lifeguard at first responder. Samantala, kasabay nito ay mas pinagting din ng Philippine Coast Guard ang kanilang operasyon kasama ang Philippine Ports Authority, Maritime Industry Authority, partikular na sa pagkasagawa yan ng vessel safety at security inspections at papaalalahanan rin ang mga pasahero sa mga pantalan na manatiling nakabantay at alerto sa paglalakbay sa dagat. Nagkikipag-ugnayan na rin ang naturang Coast Guard sa Commission on Elections, gayon na rin sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police para naman sa pangalaga ng integridad ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections at pagkataguyod ng transparency sa proseso ng halalan. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, nagpakalat na ang Philippine Coast Guard ng nasa mahigit 500 mga tauhan nito sa Bicol Region para ho tumulong sa pagbabantay sa darating ngaya na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Ito ay matapos ang isinagawang simultaneous multi-agency send-off ceremony sa Barangay Cruzada, Legazpi City sa probinsya ng Albay bilang bahagi pa rin ng paghanda para sa naturang halalan
sa Oktubre at 30 ng taong ito. Layunin nito na itaguyod ang maayos, ligtas at mapayapa itong nalalapit na eleksyon. Samantala, katuwang ng Philippine Coast Guard sa inisyatibong ito ay ang iba't iba pang ahensya ng pamahalaan. Kabilang na ho ang Commission on Elections, Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Department of Education, Department of Justice, National Bureau of Investigation at National Intelligence Coordinating Agency. Nakatakda namang magpatupad ng mas mahigpit na seguridad ng Metro Rail Transit 3 bilang paghahanda sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections, pati ng paggunita sa nalalapit na undas. Ayon sa pamunuan ng naturang Rail Transit, paiigtingin nila ang seguridad sa buong linya ng tren upang matiyak na ligtas ang mga pasaherong babiyahe sa mga naturang panahon. Posible kasi ang pagdagsa ng mga pasahero na boboto ngayong panahon ng halalan. Inaasahan rin ng malaking bilang ng mga pasaherong luluwas patungo sa kanilang mga probinsya ngayong linggo para sa nalalapit na All Saints Day at All Souls Day. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Transportation, Assistant Secretary for Railways and MRT3 Officer in Charge, Georgette Aquino, mag-deploy sila ng mga security marshals at kanilang mga tauhan upang masiguro ang tuloy-tuloy at ligtas na mga magiging biyahe ng mga pasahero. Ang pagkapatupad nito ay alinsunod na rin sa direktibo ng Department of Transportation na siguraduhin sapat at ligtas ang mga public transportation sa buong Metro Manila. Mag-deploy rin sila ng sapat na numero ng mga tren ngayong panahon ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections at Undas. Sa datos ng naturang kagawaran, aabot sa 18 tren ang tumatakbo ngayong tuwing peak season. Mamaya, kunin natin ang linya ni Bombo JC Galvez sapagkat ito hong resolusyon daw sa hinggil sa suspensyon ng proklamasyon ng lahat ng mga kandidato na lumabag sa mga patakaran ng Commission on Elections abay nakatakdahong ilabas bukas. Mamaya, balikan natin ang linya ni Bombo JC Galvez. Samantala muna, nadiskubre ang mga droga ng campaign leaflets mula sa mga gamit ng namatay na 51 taong gulang na lalaki sa may Alabang Zabote Road sa Las Piñas City. Nangyari ang insidente sa kasagsagan ng panahon ng pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan election sa ating bansa. Batay sa inisyal na investigasyon mula sa mga otoridad, natukoy ang nasawing individual na si alias Henry na bumaba mula sa isang pampasaherong jeep patungong Alabang nang bigla itong, pasintabi po mga kabombat kay Star Nation, nagsuka at saka bumagsak at saka nawalan ng malay. Agad namang nirespondihan ng nakasaksing security guard at isinugod na sa pagamutan ang biktima, subalit idineklara itong dead on arrival pagdating sa Pope John Paul Medical Center. Kalaunan, ayon kay Police Colonel Jaime Santos, ang hepe ng Las Piñas Police City ay nang hanapan siya ng pagkakilanlan ng biktima na diskubre na ang paketeng pinaghihinalaang shabu na nakatape sa likod ng bahagi ng campaign leaflets mula sa mga kagamitan ng biktima. Nakumpiska mula dito ang 5 leaflets kung saan may nakabalot at tig-iisang sachet ng sabu o shabu sa bawat leaflets. Ang nakalagay sa leaflets ay kandidato para sa tumatakbong sa pagkakagawad o barangay kagawad sa Barangay Molino 6 sa Bacoor City sa lalawigang puyan ng Cavite. Bukod dito ay may nadiskubre ding 4 na aluminum foil. Kaugnay nito, ayon pa sa hepe, makikipag-ugnayan ng Las Piñas Police Station sa Bacoor Police bukas para naman yan sa pag-imbita sa tumatakbong kagawad na sa Molino, Cavite at para na rin sa karagdagang investigasyon hinggil sa naturang kaso. kumuha naman tayo ng balita sa labas ng ating himpilan tungkol ho dito sa ginagawang mga hakbang ng Commission on Elections dahil pa rin ho sa papalapit na barangay at sangguniang kabataan eleksyon. Sapagat ito hong resolusyon daw hinggil sa suspensyon ng proklamasyon ng lahat ng mga kandidato na lumabag sa mga patakaran ho ng naturang komisyon nakatakdang ilabas bukas. Ang kabuuan ng detaling yan ay hatid sa atin ni Bombo JC Galvez. Bombo Victor, Bombo Marlene, plano ng Commission on Elections na ilabas bukas, Oktubre 25, ang isang resolusyon patungkol sa suspensyon ng proklamasyon ng lahat ng mga kandidato na umaharap yan sa kaso ng maagang pangangampanya, vote buying, illegal campaigning at ang mga sumbong na inihain ng task force mula sa private individual. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia,
Pag-uusapan nila ito bukas ng umaga. Narito pakinggan pa natin ang bahagi na pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Yung suspension ng lahat ng proklamasyon ng lahat ng mga kandidato na humaharap sa premature campaigning, sa vote buying, sa illegal campaigning at yung mga na-file yung task force namin kahit na-file ng private individuals. Sa amin pong palagay, yan ang isang mabisang dahilan upang patunayan sa lahat na hindi po nagbibiro ang Commission on Election pag sinabi natin na seryoso kami sa mga kasong nakafile sa Commission on Election. Batay sa pinakahuling datos ng Commission on Elections, ang COMELEC Anti-EPAL Task Force ay nakapag-issue na ng 375 na show cause orders sa mga kandidato dahil sa illegal na pangangampanya at nakapaghain na rin ang COMELEC ng petition for disqualification. Laban yan sa 16 na kandidato dahil sa premature campaigning. Gayunpaman, kumpiyansa ang ahensya na magiging matagumpay ang barangay and sangguniang kabataan elections ngayong taon sa kabila ng pagtaas ng bilang ng mga lugar na nasa ilalim ng red category. Tinuri rin ito ang pagsunod ng karamihan ng mga kandidato sa hakbang ng COMELEC laban niyan sa premature campaigning, illegal na pangangampanya, vote buying at ilang pang nauugnay na aktibidad sa halalan. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Handang-handa na po inyong Commission on Elections, ang AFP, PNP, Coast Guard, ang DepEd at lahat po ng mga partner agencies natin. Wala na pong duda. Ilang araw na lang ang aming pong kahandaan ay naandun na. Kaya lang, siyempre sa bawat araw na lumalapit, kinakailangan i-monitor, i-counter-check ang lahat ng bagay, lalong-lalo na't may maaaring magkaroon pa ng problema. So far po, na-distribute na natin ang lahat ng election paraphernalia sa buong bansa. At ito po'y nasa mga tresurero na at maaari pong mula Biyernes ay magsisimula na sila mag-early deployment sa mga bawat barangay, sa mga ating pong mga electoral board members, sa mga Ating napakinggan ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Katatapos lamang din Bombo Victor, Bombo Marlene ng Operation Baklas dito sa may Malibay sa bahagian ng Pasay City. Muling pinungunahan ni Chairman Garcia ang pagbabaklas ng mga karatula na mali yung size at nakapaskil sa mga hindi tinakdang pwesto kagaya na lamang ng pagsasabit doon sa gawad ng kuryente at pagdidikit sa mga poste. Ayon kay COMELEC Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ang lahat ng mga materyales na nakuha ay hindi naman sinusunog kung hindi iniimbentaryo at nililista. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng kanyang pahayag. Kung natin materials, hindi po natin sinusulog yan, bawal yan sa ating kapaligiran. Iniinventaryo po yan, inililista at inodocument po natin. Siguro naman po, wala nang best evidence kung hindi mga pagmumukha nila na naandun sa mismo mga tarpaulin sa campaign materials and therefore, hindi nila kinakailang ma-deny. Ma-deny nila, hindi sila nagkabit. Lumang istorya na po yan, kumita na po yung mga ganun istorya. Kung sino ang nandun na pagmumukha, sila ang nagkabit. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 14 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, matagumpay na naaresto ng pulisya ang dalawang sospek na sangkot sa pamamaril patay sa isang kumakandidatong barangay kagawad sa barangay Maingaran, Masbate City sa probinsya ng Masbate. Sugatan rin sa naging pamamaril ang kasalukuyang kapitan ng barangay Maingaran na si Joseph Martinez, 59 anyos. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, Police Regional Office 5 spokesperson, ang dalawang sospek ay inaresto ng Criminal Investigation and Detection Group at Masbate Police Provincial Office. Kusa namang sumuko sa Masbate City Police Station ang pangatlong sospek sa naturang pamamaril. Ang biktima ay kinilalang si Jovi Pintor, 44 anyos. Ipinag-utos na rin ni Bicol Police Director Police Brigadier General Weston Mundo o Binke ang isang komprehensibong manhunt operation laban sa 5 pang sospek na hanggang sa ngayon ay pinaghahanap pa rin ng mga otoridad.
Pinaalalahan na naman ni Senior Associate Justice and Acting Chief Justice Marvic Leonen ang mga empleyado ng judiciary sa paggamit ng artificial intelligence. Ayon sa opisyal, kailangang maging maingat ang mga empleyado ng hudikatura sa kanilang pag-share sa kanilang mga personal information at gayon na rin sa paggamit dapat ng mga social media sa mga bagay na trusted source lamang. Ginawa ng naturang opisyal ang paalala kasunod na rin ang pagiging popular ng photo application gamit ng artificial intelligence. Ang naturang artificial intelligence application ay gumagamit ng digital photo ng mga netizen at naglalabas ng enhanced photo. Ayon kay Justice Leonen, kailangan basahin at intindihin muna ng mga judiciary employees ang privacy policy ng mga ginagamit nilang applications o software at dapat batid ng mga ito ang lawak ng paggagamitan sa kanilang mga ibinibigay na impormasyon. Babala ng Acting Chief Justice, bagaman mistulang harmless ang paggamit ito, maaari umunong magamit ang mga literato ng mga netizen sa paggawa ng mga peking accounts na maaari namang magresulta sa identity theft, social engineering, phishing at iba pang mga malicious activities. Bago nito, una na rin pinagbawalan ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang mga empleyado ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines sa paggamit ng artificial intelligence image generator dahil na rin sa umunay security risk na hatid nito. Samantala, pumirma na ng isang kasunduan ang Bangko Sentral ng Pilipinas at Cooperative Development Authority para sa mas maayos na regulasyon sa mga kooperatiba sa ating bansa. Layunin ng Memorandum of Agreement na mapalakas pa ang monitoring at regulation sa mga kooperatiba na nauugnay o may kinalaman sa pag-i-issue ng electronic money, mga kooperatibang may kinalaman sa payment systems at maging yaong mga nagde-deploy ng automated teller machines. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Remola Jr., mahalaga ang tulong ng CDA para mas mahigpit na pagbabantay sa mga kooperatiba sa buong bansa dahil na rin sa ilang hamon sa operasyon ng mga ito. Sa ilalim nito ay mababantayan ang iba't ibang mga problema na kadalasang nagagawa ng mga kooperatiba katulad ng duplication at inconsistency sa mga payment regulations at iba pa. Batay sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang mga financial cooperatives ay matatagpuan sa 12 mga munisipalidad o 212 mga munisipalidad sa buong bansa na walang presensya ng mga bangko. Ito ay may 13% sa kabuuan ng mga munisipalidad sa ating bansa. Sa dagdag ng mga balita, tiniyak naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy na isinasagawa ang pagsusubikap ng pamahalaan para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines. Ito ang kanyang binigyang diin sa ginanap na Armed Forces of the Philippines Council for Sergeants Major sa Malacanang, kung saan iginiit ng Pangulo ang kahalagahan ng pagkapanatili ng depensa ng Estado, soberanya at patrimony ng ating bansa. Ayon sa Pangulo, nananatiling matatag ang gobyerno para sa layunin nitong pagkasagawa ng transforming at modernizing sa sandatahang lakas ng Pilipinas para gawin itong isang world-class force na ginagalang at irerespeto ng mga counterpart nito at malaki anyang maipagmamalaki ng ating bansa. Aniya, patuloy na isinusulong ng administrasyon ng mga programa at patakaran na magsusulong sa kapakanan ng bawat miyembro ng kasundaluhan at gayon na rin sa kanilang mga pamilya. Kasabay nito ay sinabi rin ni Pangulong Marcos Jr. na asahan ang kanyang magiging buong suporta sa Armed Forces of the Philippines upang matiyak na madali itong makaka-adapt at nakakapaghanda sa anumang uri ng contingency na kinakailangan. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang bahagi ni pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Continue to show them your selfless and dedicated service to the nation that enabled you to reach the positions that you occupy today. I am confident that our Sergeants Major will continue to learn new skills, acquire more knowledge, and enhance their competence to fully realize the armed forces' objectives. Rest assured that we will remain steadfast in transforming and modernizing the AFP into a world-class force that is respected by its counterparts and is a source of national pride. Atin pong napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Kumuha naman tayo ng mga balita sa labas pa rin ng ating himpilan. Ito ang paglalagay ng public assistance centers sa mga pangunahing sementeryo dito ho sa Metro Manila para huyan sa nalalapit na Undas 2023. Kasado na ng Metro Manila Development Authority. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Tropio Anwada Jr. Puspusan na ang paghahanda ng Metropolitan Manila Development Authority at naglatag na din ang plano para sa pagunita ng Undas ngayong taon. Ayon kay MMDA Acting Chairman Romando Artes, maglalagay ang kanilang Road Emergency Group ng Public Assistance Centers sa mga pangunahing sementeryo sa Metro Manila at mayroon ding naka-standby na ambulansya. Habang ang Metro Parkway Clearing Group naman ay nakatoka sa paglilinis ng mga sagabal sa lansangan. Mag-iikot naman ang kanilang motorcycle units sa mga lansangan sa paligid ng mga sementeryo para tiyakin ang maluwag na daloy ng mga sasakyan. Habang ang mga nakahambalang sasakyan sa paligid ng sementeryo ang siyang tututukan ng towing and impounding group. Traffic personnel, bibigyan na lang po namin kayo ng copy ng list ng mga sementeryo buong Kamaynilaan na kung saan magde-deploy po yung ating mga personnel. Hindi lamang po traffic personnel ang ating i-deploy, police personnel para to ensure po yung kaligtasan din ng ating mga kababayan. Meron din po tayong public assistance centers na pamumunuan po ng ating road emergency group para po in case of emergency meron po tayong nakaantabay. Aabot sa halos 1,500 tauhan ng MMDA ang ipapakalat sa darating na undas. Samantala, pinaalahanan naman ng pamahalaan ng lungsod ng Maynila ang may mga yumaong mahal sa buhay sa Manila North at South Cemetery na hanggang bukas na lamang maglinis ng mga puntod. Ito ay upang matiyak na walang basurang sasalubong sa mga dadalaw ngayong undas. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwada nag-ulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Treat yourself to Chaunu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Pumanaw na ang Bishop ng Diocese of Tarlac na si Enrique Macaraeg kahapon po yan sa edad na 67 dahil sa cardiac arrest. Ito ang kinumpirma mismo ng Catholic Bishops Conference of the Philippines at sinabing nasawi si Bishop Macaraeg sa kanyang hometown sa Malasiki, Pangasinan. Batay sa report, nakapaglaro muna ang si Bishop Macaraeg ng basketball tournament nang bigla itong mawalan ng malay. Nagpaabot naman ng pakikiramay ang Diocese of Tarlac at humiling ng panalangin para kay Macaraeg. Bukod dito ay nag-issue rin ng prayer para sa eternal repose ng kaluluwa nito. Si Macaraeg ay inordinahan noong bilang pare ng Lingayen Dagupan Archdiocese noong taong 1979, habang si Pope Francis naman ay nag-appoint sa kanya bilang Bishop ng Tarlac noong taong 2016. Nanilbihan rin ito bilang chair ng Catholic Bishops Conference of the Philippines Episcopal Commission on the Laity. Samantala, kumalas na ho ang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP sa Executive Committee ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Ito ay para mapanatili umano ng kasarinlan ang ng CBCP, subalit ipagpapatuloy pa rin ang engagement nito o ugnayan sa anti-communist body sa ibang pamamaraan. Paliwanag pa ni Father Jerome Ceciliano, Executive Secretary ng CBCP Commission on Public Affairs, na mas mainam na makipag-engage na ang NTF-ELCAC ng labas sa Executive Committee gayas na lamang bilang isang advisory body. Nagsagawa din sila ng malalim na diskusyon sa naturang usapin kung saan mas maigting madinig ang panig nila bilang external voice sa halip na mapasama sa multi-agency at multi-sectoral executive committee. Ipinaliwanag din ni Father Ceciliano na sumapi ang itong CBCP Commission sa NTF-ELCAC bilang bahagi ng whole of the nation approach na ginagawang hakbang ng pamahalaan laban sa ilang dekada ng presensya
ng mga armadong mga komunista sa ilang parte ng ating bansa, kung saan kabilang dito ang pakikipagtulungan sa mga stakeholders gaya ng Simbahang Katolika. Una nang sinabi ni Father Ceciliano nitong Lunes na nakikipag-ugnay na rin itong CBCP sa NTF-ELCAC simula pa noong Duterte administration nang mabuo ang naturang task force, kung saan magpapatuloy niya ang naturang engagement at ang mga pakikipag-miyembro nito sa komite ay bilang formality lamang. Kung maalala kasi umani ng samot-saring pagkabahala ang pagkakasama ng Public Affairs Commission ng CBCP sa Executive Committee ng NTF-ELCAC nang inanunsyo noong Setyembre ng kasulukuyang taon. Inakusahan naman ng task force ang ilang church workers ng pagkakaugnay namang ito sa komunistang grupo kung saan naghain ng pamahalaan ng terrorist financing charges laban sa rural missionaries of the Philippines. Samantala, itinakda ng Catholic Diocese sa Pilipinas ang Oktubre 27 ng kasalukuyang taon bilang araw ng pagdarasal, pag-aayuno at pagpepenitensya para sa mga kapayapaan bilang tugon yan sa panawagan ni Pope Francis kaugnay sa madugong gera na nangyayari ngayon sa pagitan ng Israeli Defense Forces at ng militanteng grupong Hamas. Pinangungunahan ito ng Archdiocese of Manila na naglabas ng circular nitong Lunes na nagmamandato sa lahat ng clergy nang mag-oorganisa ng mga inisyatibo para sa pagdarasal. Kaugnay nito ay hinikayat ni Vice Chancellor Father Carmelo Arala Jr. ang kanyang kapwang pari para magsagawa ng liturgy gaya ng pagdarasal ng Rosaryo. Ang mga karatig na diocese naman sa Luzon gaya ng San Carlos at lalawigan niyan ng Pangasinan at gaya na rin sa Malolos sa Bulacan ay nag-issue na rin ng kanilang circular kaugnay sa araw ng pagdarasal para sa kapayapaan. Sa katimugang bahagi naman ng Pilipinas, sinabi ni Bishop Edwin de la Peña ng Prelature of Marawi na makikiisa rin sila sa lahat ng pro-lifers at gayon na rin sa peace advocates sa pagpapanawagan para sa ceasefire at malayang access sa lahat ng humanitarian life support system sa Gaza, kasabay ng apela para sa pagpapalaya sa mga bihag. Kung maalala, una nang umapela si Pope Francis sa mga mananampalataya noong October 18 para sa Day of Prayer at Fasting para sa kapayapaan na inaanyayahan naman ang mga mananampalataya sa iba't ibang Christian denominations at ibang religious traditions para makiisa sa naturang inisyatibo. Sa iba pa ring mga balita, nagpasalamat ang Department of National Defense sa iba't ibang mga bansang nagpahayag ng pagsuporta sa ating bansa matapos ang pinakahuling insidente ng pangharas ng bansang China sa tropa ng militar ng Pilipinas dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ito ay may kaugnayan pa rin sa pinakahuling insidente ng pangaharang at pamamangga ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia vessels sa supply boat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal na nagsasagawa lamang sana nitong rotation at resupply mission sa BRP Sierra Madre. Sa isang statement ay sinabi ni Department of National Defense Spokesperson Director Arsenio Andulong na kinikilala nila ang gobyerno ng France, South Korea at Japan na tumindig para sa Pilipinas laban sa ilegal at mapanganib na naging aksyon ng China sa West Philippine Sea. Ang naturang mga bansa ay iisa ng posisyon hinggil sa nangyaring insidente kung saan binigyan diin ng mga ito na walang karapatan ang China sa West Philippine Sea, kasabay ng pagbibigay diin na ang mga aksyon na ginagawa nito ay nakakaapekto sa katatagan ng Indo-Pacific region. Kung maalala, bukod dito ay nagpahayag din ng suporta sa Pilipinas ang Estados Unidos, Australia, Canada at iba pang mga bansa. Tinalakay naman ng mga security advisors ng Pilipinas at Estados Unidos sa telepono ang panibagong mapanganib na maniobra ng barko ng China laban sa supply boat ng Pilipinas sa katabigan niya ng Ayungin Shoal, kung saan tiniyak ni United States National Security Advisor Jake Sullivan kay Philippine National Security Advisor Eduardo Anyo ang commitment ng Amerika na i-invoke ang Mutual Defense Treaty sakaling magkaroon ng armadong pag-atake sa Philippine assets sa pinagtatalunan
lalo ng karagatan. Binigyang diin din ng United States official ang pagsuporta ng Estados Unidos para sa kaalyado nito na Pilipinas, kasunod ng mapanganib at hindi makatarungang aksyon ng Chinese maritime militia vessels na bumangga sa resupply boat ng Pilipinas noong Oktubre 22. Pinagtibay din ng United States sa Pilipinas ang matatag na alyansa at pagkakaibigan sa pagitan ng dalawang bansa at pinag-usapan din ang nalalapit na United States at Philippine engagements at gayon na rin ang mga hakbangin para palakasin ang close partnerships ng mga ito. Ang pag-uusap ng dalawang security advisors ng Pilipinas at Amerika ay kasunod na rin ng inilabas na statement ng United States State Department na nanindigan sa commitment nito na depensa ng Pilipinas kasunod ng pagbangga ng barko ng China sa supply boat ng ating bansa. Balita pa rin sa labas ng ating himpilan. Ito hong presyo ng bigas, asahan ng pagtaas sa mga susunod na araw ayon ho sa SINAG. Supply ng itlog kinakapos pa rin dahil sa epekto ng bird flu. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Inihayag ng Samahang Industriya ng Agrikultura na asahan pang pagtaas ng presyo ng bigas sa mga susunod na araw. Ayon kay Rosendo So, chairman ng Samahang Industriya ng Agrikultura, ito raw ay dahil sa pagsipa ng presyo ng farm gate price ng palay sa 27 hanggang 28 pesos. Maliban pa rito, isa pa raw sa rason ay ang pagbili ng ilang rice traders ng palay sa mas mataas na presyo. Rason kung bakit sumisipa ang retail price ng bigas sa merkado. Ayon pa kay So, posibleng hindi makuha ang target na ani ng palay para sa buwan ng Setyembre hanggang Disyembre dahil na rin sa pinsala ng mga nagdaang bagyo sa ilang palayan. Sumipa ng 27 to 28 pesos. And yung pag-increase dyan, partial pa lang yan. Pag ibase natin dun sa 28 pesos na makaabot ng 51 pesos. Samantala, kaugnay pa nito, apektado rin ng mga nagdaang bagyo kasabay ng bird flu ang supply ng itlog sa bansa. Ayon kay Francis Oyehara, President ng Philippine Egg Board Association, kinakapos ngayon sa supply ng itlog ang bansa at maraming poultry farmers na ang nagbawas ng alagang manok para sakaling tamaan ng flu ay hindi sila gaanong malulugi. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Umabot na ho sa 70% ang kabuang bilang nitong mga traditional jeepneys na naging miyembro ng mga transport cooperatives sa ating bansa bilang bahagi pa rin ho yan ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon sa Department of Transportation, tanda ito ng pagnanais ng maraming mga tsuper at operator na nagnanais maging bahagi ng isinusulong na modernization program ng ating pamahalaan. Paliwanag ni Transportation Secretary Jaime Bautista, ramdam ng mga ito ang maraming bentahe ng pagsali sa programang modernisasyon sa public transport, kasama na ang tuluyang pagbuti ng kalidad ng buhay ng mga nauna nang sumali dito. Ayon sa kalihim, ang 70% nitong mga operators at tsuper na nakibahagi sa naturang programa ay bahagi na ng 1,700 transport cooperatives sa buong bansa. Kasabay nito, hinikayat muli ng kalihim ang mga tsuper at operators na tanggapin na ang inaalok ng pamahalaan na modernisasyon sa mga pampublikong jeepney mula sa mga tradisyonal na jeepney. Maalalang una nang pinalawig ng pamahalaan ang deadline para nga sa consolidation ng mga transport cooperative ng hanggang December 21 ng kasalukuyang taon. Sa ilalim ng naturang programa, ang mga operators at mga tsuper ay kailangang bumuo ng mga kooperatiba o korporasyon. Nagpahayag naman ng pagsuporta ang shipping industry kay Department of Transportation Secretary Jaime Bautista. At mga kabombat consternation, ito ay sa kabila pa rin ng naunang alegasyon na ibinunyag ng dating opisyal ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Jeff Tumbado ukol sa umunoy mga under-the-table transactions na nangyayari sa naturang kagawaran na isa sa mga sangay ng Department of Transportation na kinalaunan din ay binawi ito.
Sa panig ng Philippine Coastwise Shipping Association Incorporated, ang pinakamalaking organisasyon ng mga ship owners sa buong bansa. Kilala nila si Secretary Bautista bilang mabuting opisyal na agad tumutugon sa mga problema sa maritime sector at mapalokal man yan o international. Sinabi rin ng grupo na ang mga alegasyon ay walang basihan at malinaw na paninira lamang sa reputasyon ng naturang kalihim. Maliban sa kawalan ng ebidensya, sinabi rin ng naturang samahan na maaaring may iba pang intensyon ang paninira kay Secretary Bautista at pag-uugnay sa kanya sa mga isyu ng korupsyon. Samantala, tinukoy naman ng grupo ni Bautista o ng grupo si Bautista bilang transparent, ethical at professional sa loob ng kanyang pagsisilbi sa pamahalaan. Samantala, nakinabang na ang kabuang 26,000 rice sellers sa iba't ibang bahagi ng bansa sa pag-roll out nga nitong cash assistance para sa kanila kasunod ng naunang implementasyon nitong price cap sa bigas. Maalala ang ipinatupad ng price cap sa kautusan na rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil yan sa napakataas na presyuhan ng bigas noong buwan ng Agosto sa mga merkado sa ating bansa. Setyembre 5 taong 2023 nang ipatupad ito at nagtuloy-tuloy hanggang sa unang linggo ng buwan ng Oktubre. Sa pagtatapos ng pamamahagi ng Department of Social Welfare and Development ng mga tulong pinansyal, umabot sa kabuang 26,266 rice retailers at sari-sari store owners ang nabigyan ng one-time government cash assistance na nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Una itong nagsimula noong Setyembre 9 at nagtuloy-tuloy pa rin matapos ang pagtanggal ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa naturang price control. Ayon sa Department of Social Welfare Development, ang mga nabigyan ng tulong pinansyal ay yaong mga retailers at mga store owners na nakapag-comply sa presyuhan sa naitinakda ng price cap na 45 pesos kada kilo para yan sa well-milled rice habang 41 pesos kada kilo naman para sa regular milled na bigas. Sa dagdag ng mga balita, na kumpleto na ng daan-daang residenteng naaapektuhan ng oil spill sa Oriental Mindoro ang ibinibigay na libreng training ng pamahalaan para sa kanila. Layunin ng community-based sustainable tourism organizations na makabangon ang mga mamamayan sa pinsalang idinulot ng pagkalat ng langis sa kanilang lugar, lalo na ang mga nasa sektor ng turismo. Pinangunahan na aktibidad ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, gayon na rin si Oriental Mindoro Governor Humerlito Bons Dodor at iba pang mga opisyala. Nasa 1,072 naman ang bilang ng mga sumalang sa pag-asanay na nakapaloob sa bukas na may pag-asa na sa turismo at Alternative Livelihood Training Program. Kabilang sa mga pinag-aaralan ng mga residente ang farm tourism, urban farming, food tourism at gayon na rin ang health and wellness tourism at marami pang iba. Naging kaagapay naman nito ang Department of Tourism, ang Department of Labor and Employment kung saan nakapaloob ang ilang programa kagaya ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers at marami pang iba pong mga individual. Samantala, 39 minutes bago makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, minaliit ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri ang epekto ng desisyon ng Korte Suprema na itinanggi ang petisyon ng Senado na humahamon sa constitutionality ng isang memorandum na inilabas si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Una nang kasing itinanggi ng Supreme Court ang petisyon ng Senado na humahamon sa utos ni Duterte na nagbabawal sa mga opisyal ng gobyerno na dumalo sa mga pagsisiyasat ng mataas na kapulungan sa questionableng pagbili ng COVID-19 supplies noong taong 2021. Dagdag pa, ang desisyon ng Korte anya ay kinikilala at itinataguyod ang likas at lawak ng kapangyarihan ng Kongreso upang magsagawa ng pagsisiyasat sa kondisyon na ang pag-iimbestiga ay kinakailangang sa batas. Tiniyak din sa pag-aaral ni Zubiri ang desisyon at gagamitin ito para palakasin ang kanilang internal rules habang pinapanatili nito ang mandato ng konstitusyon. Una rito nag-ugat ang kaso sa isinagawang pagsisiyasat ng Senate Blue Ribbon Panel
na questionableng paglilipat nitong 42 billion pesos COVID-19 na pondo ng Department of Health sa Department of Budget and Management Procurement Service noong taong 2021. Inimbestigahan din ng mga senador ang 8.6 billion pesos na ginamit ng PSDBM para sa pagbilingan nitong face mask, face shield at personal protective equipment mula sa Pharmally Pharmaceutical Corporation na mayroon lamang 625,000 na paid-up capital noong lumawak ang kumpanya sa bidding ng gobyerno. Sa pagtanggi sa petisyon ng Senado, iginiit ng Supreme Court en banc na ang Senate Blue Ribbon Committee ay mayroon ng remedyo sa loob ng opisina nito para resolbahin ang jurisdictional challenges na inihain ni Duterte. Sa mga oras ito ay kumuha naman tayo ng mga balita mula sa ating mga probinsya sapagkat 400 kandidato dyan sa Central Visayas pinadalhan ng show cause order ng Commission on Elections. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Star FM Cebu. Naglabas ng show cause order ang Commission on Elections Central Visayas sa mahigit 400 kandidato sa barangay at sangguniang kabataan elections dahil sa umano'y election offenses. Inihayag ni Commission on Elections 7 Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano na 483 ang pinagpapaliwanag sa mga akusasyong kanilang nilabag na mga panuntunan sa halalan. Lumalabas sa datos ng komisyon na noong Oktubre 18, ipinapakita na ang lalawigan ng Cebu ang may pinakamaraming bilang ng mga kandidato na nahaharap sa mga posibleng paglabag na umabot sa 418, 56 mula sa lalawigan ng Bohol ang hiniling na sumagot sa show cause order habang 12 kandidato naman sa Negros Oriental. Samantala, nauna na ring tiniyak ni Castellano sa publiko na handa sila kasama ang tropa ng pamahalaan na magbantay para masiguro ang kaligtasan at malayang makaboto ang mga ito nang walang kinatatakutan. To the voters, after this campaign, hopefully on the 29th, we will have already a list of your candidates. We will here to assure you that you will be safe to vote. Come out and vote on election day. Yan ang bahagi ng pahayag ni Commission on Elections 7 Regional Director Attorney Lionel Marco Castellano. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ilang overseas Filipino workers naman mas pinipiling manatili raw sa Lebanon sa kabila ng voluntary repatriation na ipinapatupad ng Department of Foreign Affairs matapos ang pagkasailalim ng Pilipinas sa nasabing bansa sa Alert Level 3. Alamin ang detalye na yan mula sa Bombo Radio Kawayan. Mas pinipili na manatili ng ilang OFW sa Lebanon sa kabila ng voluntary repatriation na inirekomenda ng Department of Foreign Affairs. Hindi matapos isa-ilalim na sa Alert Level 3 ang Lebanon dahil sa tumitinding sagupaan sa border ng nasabing bansa at ng Israel. Inayag ni Bombo International News Correspondent May Rumagos mula sa Lebanon na una nang lumikas mula sa southern border ng bansa, wala umano siyang balak na umuwi sa Pilipinas. Sinabi niya na kung siya ay uuwi man sa Pilipinas ay poproblemahin niya rin ang magiging buhay nila ng kanyang pamilya dahil siya ay mawawalan ng trabaho. Wala naman anyang ground invasion kundi palitan lamang ng pinapalipad na rockets at problema lamang ng Hezbollah ay walang Iron Dome na didepensa sa mga ipinapalipad na rockets ng Israel. Kasulukuyan siyang nasa Beirut ngayon at wala namang nangyayari na kaguluhan kaya mas pinipili niyang manatilo doon at maghanap buhay. Anya magiging vigilante na lamang umano siya at laging magmonitor upang makaiwas sa mga kaguluhan at agad na makalikas kung kinakailangan. Kasi sir, I want to be honest. Sa lahat ng makarinig nito, mahirap sa Pilipinas. Okay? It will take you time na maghanap ng work. I did understand life is very important. Pero siguro hindi ko naman ipapahamak yung sarili ko kasi alam kong may pamilya pa akong nag-aantay sa Pilipinas. Ang kasi sir, pag nag-decide kang umuwi ngayon, I have my brother and sister that I sent to school and my son also. So, mahirap po sa part ko na I have to decide directly na wala pa namang nangyayari. So, para sa akin, I stayed and I will like monitor
Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito naman ho, Ombudsman, binasura ang kaso sa umano'y ill-gotten wealth ni former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Bombo Radio Iloilo. Binasura ng Office of the Ombudsman ang petition for forfeiture hinggil sa umano'y ill-gotten wealth ni dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Ang complainant sa kaso ay si dating Iloilo Provincial Administrator Manuel Mejorada na mahigpit na kritiko ng dating alkalde. Sa joint resolution na may petsang November 16, 2016, nakatanggap ng ebidensyang ombudsman sa kung saan noong umuupo pa si Mabilog bilang alkalde ng Iloilo City, mayroon umano itong yaman na umaabot sa 60 million pesos na mahigit umano sa income nito at sa kanyang tinatanggap na sweldo. Dito at ipinag-utos ang ombudsman sa pag-file ng petition for forfeiture sa umano ill-gotten wealth si Mabilog. Sa record ang income ng may bahay ng alkalde na si dating Iloilo City First Lady Maria Victoria Mabilog na accountant sa Canada ay umaabot sa mahigit 4 million pesos noong 2005 at 2006 at higit naman sa 8 million pesos noong 2007. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Jonar Pueblo, ang legal counsel ni Mabilog, sinabi nito na nabigo si Mejorada na magbigay ng kaukulang mga ebidensya upang idiin ang dating alkalde. Dahil sa kakulangan sa merito, binasuraan niya ng ombudsman ang kaso laban kay Mabilog. Ito ay aprobado naman ni Deputy Ombudsman Jose Balmeo Jr. sa ngalan ni Ombudsman Samuel Martires. Well, the Office of the Ombudsman, upon review, dismissed the forfeiture case that it had initially filed against former Mayor Jed Patrick Mabilog. It shows that clearly, and based on their order, on their resolution, that there was no ill-gotten wealth that was acquired by then Mayor Jed Patrick Mabilog, and that he was able to explain properly his wealth, no, despite the complaint against him. Si Attorney Jonar Pueblo para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa number 1 na most trusted radio network na country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantalang board passer ng 2023 Forester Licensure Examination, hindi raw naging hadlang sa kanya ang pagiging persons with disability. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Lawag. Hindi naging hadlang ang pagiging person with disability ni Mr. Marvin Longboy na nakapasa sa October 2023 Forester Licensure Examination. Ayon kay Longboy, hindi pa rin makapaniwala na naipasa niya ang eksaminasyon, lalo't isa sa mga naging hamon sa kanya ay ang pagre-review. Ito ay dahil hindi niya masyadong makita o mabasa ang mga lessons lalo na sa gabi, ngunit hindi siya sumuko at nawala ng pag-asa sa tulong na rin ng kanyang pamilya at mga naniniwala sa kanya. Ganon pa man, hindi pa rin niya siya tumigil sa pagre-review at ginawa ang lahat para may saulo ang kanyang mga binabasa. Sinabi pa nito noong nag-aaral pa ay tinutulungan siya ng kanyang mga profesor at hatid sundo siya ng kanyang pamilya. Yung pagre-review ko po, sobrang nahihirapan po ako kasi hindi ko po masyadong makita yung mga text din sa reviewers. Lalo po pag gabi po, medyo ang hirap po magbasa. Nabatid na noong bata pa ay gusto niyang maging agriculturist, ngunit nagiba ito noong napunta siya sa forestry. Samantala, pinayuhan ni Mr. Longboy ang mga katulad niya na may mga kapansanan na huwag mawalan ng pag-asa at magpursige lamang para sa inaasam na tagumpay. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Lawag. Para sa Bombo Network News, Bombo Aileen Arda nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! 11 minuto bago ho mag-alauna ng hapon. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, kumuha pa rin tayo ng mga balita sa ating mga himpilan. Itong masusig investigasyon dyan ho sa pamamaril sa isang kandidato para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa bayan ho ng Aguilar. Nagpapatuloy ang bayan ng Aguilar maaaring ilagay bilang isa sa areas of concern sa lalawigan. Ang detalye niyan itintukan ng Bombo Radio Dagupan.
Maaaring itala bilang isa sa mga areas of concern sa lalawigan ng Pangasinan ang bayan ng Aguilar matapos ang nangyaring pamamaril sa isang kandidatong barangay captain para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Police Captain Renan de la Cruz, Public Information Officer ng Pangasinan Police Provincial Office, sinabi nito na bagamat may tuturing bilang isang isolated case, matapos mapag-alamang isang running candidate at admin supervisor ng isang solar services sa naturang bayan ng biktima, tuloy-tuloy naman na ang kanilang isinasagawang investigasyon. Anya, nakatuwang ang iba't ibang mga opisina at ahensya ng pamahalaang panlalawigan na ay ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect at mabigyan ng hustisya ang naulilang pamilya ng biktima. Nandun na rin po, inutusan na rin po ng ating provincial director, ang ating intelligence unit, ang TIGMO po. They are conducting a thorough investigation para malaman po natin, matukoy kung sino po itong suspect na to at nang mapanagutan niya ang kanyang ginawang paglapag sa ating saligang batas at maibigay po natin ang tamang hustisya sa kanyang pamilya po. Activated na rin po ang KIMAT, ang TICTIC. Sa tulong din po ng forensic unit, nandun na rin po sila ang continuous backtracking po ng CCTV upang malaman po natin, ma'am, ang lahat po ng buong pangyayari po yan. Kung matatandaan, ang biktima ay pinagbabaril dakong alas 11:30 ng gabi matapos itong nagtungo sa kanyang sasakyan upang magpalit ng damit mula sa paglalahad ng kanyang talumpati sa dinaluhan nitong meeting de avance. Samantala, ayon kay Attorney Marino Salas, Provincial Election Officer, sa kasalukuyan ay iniimbestagahan ang naturang insidente. Matik po yan sa parameters namin, orange category na po yan, tulad po nung sa Aguilar at tulad din po dun sa Malasiki, yung nauna. So yung po mga barangay na yun, although sa ngayon po sir, ongoing pa yung validation at investigation natin PNP, hindi po natin pwede kasi i-declare kaagad po ito na ito ay election-related incident. Yan ang ulat mula dito sa lungsod ng Dagupan na para sa Bombo Network News. Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Unang election-related incident naman sa Cotabato City nagresulta ng pagkamatay at mga sugatang individual. Yan ang pag-uulat ng Star FM Cotabato. 3 ang kumpirmadong patay, 10 katao naman ang hinold at patuloy na kinukumpirma ang mga nasugatan matapos na mangyaring engkwentro sa Barangay Rosary Heights 12 sa syudad ng Cotabato kagabi. Sa naging panayam ng Star FM Cotabato kay Police Colonel Kerubin Manalang Jr., City Director ng Cotabato City Police, na alas 9:15 kagabi nang may nag-report sa pulisya na hinaras na isang grupo ng kandidato sa barangay at sangguniang kabataan election ang mga biktima ng mga grupo rin ng mga kandidato na sa mga oras na iyon ay nagsasabit ng kanilang mga tarpaulin at doon na sila pinagbabaril. Kanina alas 9:15 ng gabi, kanina October 23, 24 na ngayon, di ba? Yes po. May nag-report na may putukan dito sa bandang RH12. And then, responding ang tropa at nalaman na totoo. And accordingly, may isang grupo ng mga kandidato na hinaras ng isang grupo din ng kandidato. At initially nga, merong patay, 3 at may wounded. I-check pa namin. And nung nag-report yung mga namatayan, na dito daw banda sa RH12 nga sa unahan, nagtatago yung mga salarin. Ang ginawa ng PNP, ng Philippine Marines, ng SAF, CIDG, pinasok yung area. Kaya inabot tayo anong oras na? Alas 3 na. Almost 6 hours. So, kaya hindi namin kayo pinapasok doon. Medyo delikado pa ako nga. Kapapasok ko lang doon, na-clear na. And nandun na po yung mga may na-hold na tao, more or less 10. Hindi ko pa tiyak kung ano yung mga pangalan at may mga baril din na na-recover at alamin natin anong klase mga baril yon. Dagdag pa ni Colonel Manalang na mahirap i-deny na ito ang unang election-related incident sa Cotabato City dahil parehas na nagkakampanya ang magkabilang grupo. Okay. Ang hirap i-deny kasi nga parehas na nagkakampanya.
ay sa anak ng kandidato. Ang pagkalam ko sa mga kandidato rin sa either Kagawad or SK. At mula dito sa Cotabato City, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tatlo naman ang patay habang 3 ang sugatan sa pagbangga ng isang sasakyan sa tulay dyan ho sa bayan ng Carmen sa Bohol. Driver ng sasakyan nakaidlip ho sa kalagitnaan ng kanilang biyahe. Ang detalye niyan itinitukan ng Bombo Radio Cebu. Patay ang 3 magkakamag-anak habang 3 ang sugatan sa aksidente sa kalsada sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Buenos Aires sa bayan ng Carmen, Bohol, Lunes ng umaga, Oktubre 23. Ito ang ibinunyag ni Police Major Sam Garcia de Culio, ang hepe ng Carmen Police Station na kumilala sa driver ng nabanggang sasakyan na si John Rem Alisa Kagampang, 39 anyos, na residente ng Davao del Sur. Samantala, kinilala ang mga namatay na sina Abelardo Kagampang, Marlon Ondos at Janice Bonbon na pawang taga Davao del Sur. Kinilala naman ang mga nasugatan na sina Lucino Kagampang, Jasper Ardones at ang driver na si John Ray Kagampang. Nabatid na patungo sa bayan ng Carmen ang mga pasahero upang magbakasyon. Alinsunod dito, lumalabas sa inisyal na investigasyon na si John Ray Kagampang habang minamaneho ang Nissan van dahilan na tumama ang sasakyan sa Camanayon Bridge. Dinala ang mga biktima kabilang ang driver sa Congressman Simeon Toribio Memorial Hospital, ngunit 3 sa kanila ang nadeklarar na dead on arrival. Sinabi rin ni Daculio na walang magaganap na sampahan ng kaso hinggil sa nasabing aksidente dahil magkamag-anak lang ang mga nasangkot. Sabi ng driver, nakatulog daw siya, nakaidlit. Kaya yung nabangga na yung sasakyan sa may bridge ng Camanayon Bridge. So, actually, yung driver, kapag-anak na nila, yung lula ng sasakyan, yung lahat ng pasahero niya, at saka yung driver, kamag-anak pa sila kasi galing sila ng buhat. Parang bumibisita na sila dito sa mall ba? Galing sila ng Badlasan Davao del Sur. Sa katunayan, initially, posible na hindi na mag-file ng kaso yung buhat, mga biktima kasi kamag-anak na sila ito ng driver. Ating napakinggan si Police Major Sam Garcia de Culio, hepe ng Carmen Police Station. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Patenyo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Ang Hawaii-based beauty queen naman, kauna-unahang Pinay na kinurunahan bilang Mrs. Universe Philippines matapos ang 40 taon. Yan ang pag-uulat ng Star FM Baguio. Makasaysayan ang pagkapanalo ng Pinay na si Merani Pabularga-Jana Raman matapos nitong masungkit ang korona sa katatapos na 46th Mrs. Universe na ginanap sa Newport World Resort, Pasay City noong nakaraang linggo. Inirepresenta ng proud Bisaya beauty queen mula Cagayan de Oro ang bansang Hawaii kung saan na ito naninirahan. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Raman, thankful ito sa lahat ng sumuporta sa kanya, lalo na sa kanyang mga kapwa Pilipino. I feel very happy. I feel honored, especially being the first Filipina who win the title of the Mrs. Universe, actually who win the biggest title of married woman. I feel honored and grateful, and I am ready to serve as the Mrs. Universe. Thank you all so much. Maraming salamat po sa inyong lahat. Daghang salamat sa inyong mga suporta. I truly appreciate it, and please continue to support my journey as Mrs. Universe. Mabuhay tayong lahat. Daghang salamat. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Mrs. Universe 2023, Merani Pabularga-Jana Raman. Layon ni Raman na ipalaganap ang advokasya ng Mrs. Universe patungkol sa domestic violence. Sentro rin ng kanyang plano ang sariling advokasya na maisulong ang postpartum depression awareness, school bullying at drug abuse awareness. Hello, Star Nation. This is Merani Pabularga-Jana Raman, your Mrs. Universe 2023. And you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio, Bombo! Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Hailey nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Mga kabombat kay Star Nation, narito pong Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombat kay Star Nation, sa ating Christmas countdown, 62 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat, Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 4 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa gyapon ka po mo Bombo Chama Blanco Hover kagkaron sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas. 62 dias na lang kagapaskwa na. Standby sa mga kabombo naton imbukad karon nga report diri sa aton sininga palatuntunan ang bidding kuno sa may Iloilo City District Engineering Office. Gina-question sa pila ka mga kontraktor kay ginapasuni nga mayara kuno sang hukus-pukus dira sa mga ginapatigayon sini nga bidding. Ano nga proyekto ini? I-check tabi si Bombo Angel Tan sa yaman sini nga follow-up report. Lakip na sinadri karon ining nagpakuno-kuno nga investment company nakabiktima sa mga investor sini sa Iloilo. Milyones sini iyang kwarta na taban. Sa gyapon may mga tao pang nagapati sa mga sahi isang investment scheme nga ti sa malipot sini iya nga tiyempo dako ang balik sa imo, no? Amo na ganing ginapalinto naton sa tagsa iya ka mga kabumbo naton nga if it is too good to be true, no? Ti scam na. Katulad sang pilaman iya ka mga pyramiding scam nga nagklinabo, just like Don Chiuto, kagang iban pagid sini, no? Mayo-ayo lang ko nakaganar to pero cash in sa ila sini nga kwarta nga wala magka-cash out, goodbye kwarta. Kunang kilala ko pa. No? Anyway, balik-balikan natin karon check tanay si Bombo Angel Tan sa iya sini nga follow-up report. Gel, sa report please come in.
Bombotsam nagagapalabot sang pagkadismaya ang pila ka mga kontraktor sa sistema sang Bids and Awards Committee sang Iloilo City District Engineering Office. Sa interview sang Bombo Radio kay Miss Ethel Bayotas, tigreklamong igipahayag nga ginpasakaan nila sang kaso sa ombudsman ang nasambit nga talatapan sa paglapas sang Government Procurement Law o kun ining RA 9184 kag paglapas sa Section 3 sang RA 3019 o kun ining Anti-Graft and Corruption Practices. Suno kay Ms. Bayotas, gindisqualify sila sa bidding bangod sa rason nga non-compliant sila suno sa ginpakita sa ila Bombotsam. Sang ginpamangkot sila o kung ginpamangkot nila ang Bids and Awards Committee kung ano paano abi nag-come up sa rason nga non-compliant sila, ginsugo gid lamang sila nga picturean ang papel sang results. Kumbaga wala sang proper communication halin sa District Engineering Office kag wala na check ang ila nga mga papers. Nga kung tani sa pagpatag ni Ms. Bayotas, may ara pa na papel or letter kung tani Bombotsam nga ihatag sa ila nga aging disqualify sila sa bidding. Pero wala sila sang may nabaton nga mga contractors. Kaya ang natabo diri Bombotsam, ukon ang project kani is ang eskwelahan ini siya sa may area sa nga North Fundidor sa may molo nga eskwelahan ini siya ko tani nga nag-bid ini sila nga 8 ka mga contractors. Ang natabo diri ukon ang worth anay sang project is 15,300,000 pesos. Ang natabo diri 8 ini sila ka mga contractors pero ang rason nga aging disqualify ang 7 ka mga contractors same gid lamang kag gilayon nga nagdaog ang isa ka contractor. Ang matabo diri kun tani nga if ever ang mga contractor nga ni ukon ang 7 nga ni sa ila ma-disqualify lang ni sila kung miara abi undeclared nga mga ongoing projects. Pero sa pagpatag ni Ms. Bayotas, sang time nga nagbidding sila, wala man siya sang ongoing projects. Pero kung miara nga ongoing projects, nagasunod ini sila sang checklist, nga gina-provide sa ila sa nga Bids and Awards Committee, just like manabi, sa iban nga mga kontraktor. Kapareho man sa iban nga mga kontraktor Bombotsam nga kasabay nila sa bidding, palareho gid lamang ang ginobra nila, ginhimo nila nga mga requirements. Pero tama kuno diri Bombotsam kaklaro, according ni sa ila nga tido miara sila favored contractor kag pipila diri sa iban nga mga contractor man ang doon nakulbaan man magpahayag sang sining statement abi, pero with this one abi nagpasaka agid sila sang kaso sa mi ombudsman. Yari at pamatian bala ang naging pahayag ni Miss Ethel Bayotas sang aton ma interview. Tapos daw hindi na siya patas. Daw ay na bala daw tama naka-unfair para sa akon. Daw hindi na siya ginatawag nga public bidding. Ang natabo is nag-intra kami bidding, pag-intra namon sang bidding, balang pag-opening sang bidding, nag-start na ang bidding. Pag-opening sang bidding, naka-declare na sila dayon nga na-NA kami, na technical kami kuno. That's why wala na open namon financial. Ang akon di is nga sa kadamo sa amon nag-intra nga contractor para riyas ang rason nga na technical kami. Undeclared ongoing project kuno. So ang ginaobra sina, ginaposkwa ka pa eh. May proseso, may process pa na iya nga iposkwa ka pa anti sila mag-declare sang compliance kuno. Then syempre pagtapos ang bidding, nag-declare na sila kung sino ang nagdaog na contractor. Namangkot kami kung anong rason. Hanggang ba nila, kadto ilang to sa sulod, picture lang. Dapat gid lang nga, dapat ipaagi man nila sa formal man, hindi nga daw garapalan, bala nga hambalon ka, kapamangkot ka, bala nga kung ano ang nung rason nga ana technical kami, hambalon ka lang nila, kadto sulod, picture lang. Do hindi, wala pa ko ka-encounter sang amoni, subong lang. Tapos na talan ko nga project, yeah. So, ano pang i-comply ko? Kay tapos na ang project ko. Kag kung may ara man ko nga wala na tapos nga project, ging-comply ko man sa ongoing dito. Kaya siyempre sa checklist naton, may ang pagbidding, may checklist na mong, so, ging-comply man namon. That's why ganit naman kot kami nga, ana technical kami. Ang sabat lang sa amon, isulod ka lang to picturein nyo. Oo. Mambot silingon, do wala.
nakaagi sa insakto nga proseso nga pagpinili ay isang contractor ang natabo sa sining project? Sa pagtanaw ko, kasi syempre, makahambal gid ko na iyang ang sala kay tungod sa kadugay na namon nga intrahanay bala. First time na tabo ang amon ni. Daw walo kami nag-intra. Ang isa wala siya nag-less kuno sa ang isa amo nang nagdaog, the rest do parariyas ang rason nga na technical kami kuno. But silingan wala ka mo talan ka mo nga pito abi, wala ka mo nakaagi ang duging explain nyo pa ang side ninyo nga do nakaagi ka mo sa insakto nga process before ka mo gin-disqualify, ma'am. Wala, kay dapat gani mapadala pa na sila sa amon sang disqual pa kami na nila notice nga amo ning rason nga na disqual kami. Hindi sa tion sang bidding dito nila isulat lang sa lapis pang ginbutang lapis pang gali ang gisulat mambalan sila yang katuin to sa sulod kag picturean do ka improper bala. Pero sa may North Pondidor sugod sang pagwa sang license ko, nagaintran ako sa government. Actually, sa kadamo na sang natapos ko nga project dira sa ilaha, nangisog, kay hindi man niya para lang gidya sa akon, kag para man ni sa tanan. Nga ina ba lang, tani, ang public bidding, bala, insaktuhon. Kay tungod nga, kung insaktuhon na to ng public bidding is, para man sa pumuluyo na to mo ang project bala kung tamaan naka luto ginatawag ti do pati ang aton nga ginaubra nga mga project o ang quality ay hindi na mayo kay luto na naluto na nila ang store ang project ti do hindi na insakto kadamo man sa nagreklamo sa kadamo man galing nakulbaan man sila bimo nakulbaan man sila nga once maglantaran or magreklamo sila basi hindi na sila anuan sang project basi ipiton pa sila sa sulod every time nga mag-entra sila bidding basi bala pangitaan man sila sala ang gusto na lang nila is hindi man sila gusto sang ginatawag wala nga magarot nagreklamo ko kay hindi lang niya para sa akon para man sa tanan nga gailintra bala sa public bidding nga ginatawag kay syempre once ang isa ka project na intrahan na bala sang hindi amo pag-abot sa contractor naman nga mag-ubra ang quality hindi na insakto naman kaya ara na mo na-estimate na nila bala mahambal tagid na yan kung hindi insakto ang bidding but silingon hindi insakto ang project para man ni sa aton mo para man ni sa mga pumuluyo nga ginanuhan nila sa mga project syempre may mga obligation may mga obligaron ka nga mga tao ang project ga substandard na tungod nga dira mo pa kwaon ang pan para iatag sa mga persona nga dapat i-obligate. Bombacham na batian sang mga kabombonaton si Miss Esther Bayotas kag si hambal gani iya nga kung kani mahatagan abi o kung hatagan sila sa insakto nga proseso kag komunikasyon kay sa ilang nga bahin nga di do ka unfair sa ginatawag nga public bidding bombacham kag sa piyak nga bahin gindayaw naman sang isa ka contractor diri iya ang sistema sang provincial capital when it comes naman niya sa pag-award sang mga proyekto kung pag-asikaso bala bombacham. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Miss Joy Melgar, contractor man sang isa ka pribado nga kompanya, iya gipahayag nga sa 17 years niya contractor ang capital gid lamang o kun ang probinsya ang nagapractice sang competitive bidding nga nagakatabo. Ini ang kapareho man sa naagyan sang o kun naagyan ni Miss Melgar sa sitwasyon ni Miss Bayotas sa May District Engineering Office nga ang natabo diri tama gid ini kuno bombacham ko-obvious ang favored contractor nila. Suno kay Miss Melgar naka-experience man siya sang hindi competitive bidding sa Iloilo City District Engineering Office nga may ara na kumbaga favored contractor kay ang pero na ini siya bombacham nga project compared kay Miss Bayotas ang kung kay Miss Melgar iya amo ini siya ang kalsada dira sa may area sang San Isidro Haro worth 22 million pesos.
Pagpatag ni Ms. Malgar, nabato niya nga disqualified ini siya, apang wala na open ang iya nga bidding document bombot siyam before ini siya fully disqualify. Kaya dapat after abi ma-disqualify ining mga contractor, may post-qualification pa ini sila nga i-check pa ang ilang documents before i-fully disqualify. Ang iya diri nga pagpatag bombot siya, mga kuntani man, just like sa same sentiments man si Ms. Bayotas, nga kung maayo ang proseso sang public bidding, nga ang kwarta bala bombot siya nga if ever may sobra sa project, pwede pa siya mapasa sa another project kag wala na sang hapitan ang kwarta nga para sa proyekto kuntani bombot siya. Yari atong pamatian bala ang kabahin sang pagpahayag ni Ms. Joy Melgar sang aton ma-interview. Prangkahonta na lang gid man kamo kag makadirekta ni sa mga natungdan dira na nga nagakulungko dira sa DP, most especially sa Bids and Awards Committee, no? Kay ako personally naka-encounter ako kag na-experience ko last 2 weeks ago nag-bidding ang akon nga personnel dira. Same disqualified kami without proper notice. Supposedly after a bidding kung na-disqualified ang isa ka contractor, i-black and white na mo. Dapat documented kay nga public fund ini. Supposedly, hindi niya madala sa verbal. Kaya nga, once nga mag-confrontation kita, pwede ta ni i-deny. Diba? So, amo na ang natabo sa akon, wala pa nag-drop ang akon nga tawo, nag-declare na sila disqualified ang amon nga company. So, that's why, pag hambal sa akon nga tinawo nga, may isa ko no ka-member, nga naghambal sa iya, nga pahuluga lang na si Scapdragon, kay i-disqualify ta lang. So after sa to ginkantuan ko gid sila kag nagkumpronta ako sa ila dito personally, ako gid yan nagkanto dito sa ila kag ginkumpronta ko ang pila ka back member dito. Hamba ko amo na ang sistema nyo dire. Kay tungod small time contractor kami, amo-amuhon nyo kami ni. Tapos ginpatawgan pa gani ako guard. Kay tungod nanuruso ako, hamba ko hindi ni suruso. Confrontation ni sang ginobra nyo nga hindi ka mong gapanigiyas ang amo ning opisina. Ginamo ko na sila. May ara sila reason nga may error ako sa amon nga financial. So ako accepted ko man to, pero hindi mo paghambalon nga disqualified na kami nga wala pa gani na open ang amon nga bidding documents. How come na nag-declare ka na sang disqualification? Di ba la? Kaya ang hambal ko, hindi lang sa kadugayon ko sa construction nga ni, 17 years na ako sa construction nga ni, balaan kong pasikot-sikot sang layi, sang Republic Act 9184. Then after that, ma-proceed kita sa ASRID, bid evaluation. So dira mo yaya ma-evaluate kung may mga erroneous or mga discrepancies sa iyong mga documents. Din kung may ara, sulatan mo na si contractor, state mo dira ya ang grounds. Nga, this is to inform you that blah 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 nga na-disqualified ka or na non-complying ka because of some grounds. Amo na tani ang process inada. Pero ilaya, gina-verbally lang nila ya. Matulo na lang na iyang ibang na contractor. Hindi na sila magbato. Kaya nga once nga matuan mo na sila ya, ipton ka na nila or dumtan ka na nila. Payo na, may mga municipal engineer, may mga pangilala sila nga municipal engineer, mayor, mga nanarisari nga mga head of the procuring entity. Okay lang, kaya nga public office sila, Miss Ethel. Ako willing ko ya kung sino ya magkaso libel sa ako na kaya ko sila tubangon. Ha? Hindi hambal ko gani sa ila, hindi nyo na pag-inigar sa akon ang mga favored contractor nyo. Kaya nga kami nga mga small time, why kami ngipon? Why kami pangil para magbato sa ila sa mga dalagko nga mga gungan nga mga contractor. So kami kay layo kami sa luwag. Mahulat lang kami ya kung saan kami makatsamba. Tsamba lang ang amo niya. Kaya ang mga dalagko na nga contractor makasarang na sila iya maghulog sa bank account. Hambalon ta na lang gid man ang kamaturan. Kag real talk nang ginhambal ko sa experience ko sa construction industry. Tanan nga mga corrupt. Kilala ko na dira sa bilog nga Iloilo. Halin sa Iloilo, Antique, Aklan. Hasta sa Negros.
Amo na ganing hambal ko sa ila, hindi kita magpaka-ipokrita. Kung nga ginabayular nyo ang Republic Act 9184. Kaya nga tungod greedy kamo katama. Ay gusto nyo hakugan nyo tanan. Wala na sang tawag nga competitiveness. Nga dapat ang bidding niya kung insaktuhon ta nga proseso makaganar sinang gobyerno. Nga ang 15 million nga bidding ta kung hampangon ni isang kontraktor mahulog lang ni sa 10 million. So may savings ang gobyerno, 5 million. Another project, another fund. Pero sa gakalatabo direya sa aton, ang sistema naton direya, waay na iya gina-practice ang competitive bidding. Ginaluto na. Ambot lang, sa pulo. Di kung ginaluto no sa Boracay? Tama, gid ka pait Bombo Cham. Aba, tama gid ka paet. Pasabton ta ang Iloilo City District Engineering Office. Pero mabilib na ko tani mo, ginapaabot ko nga may mensionar. Ginapaabot ko nga may mensionar nga ngalan. Nga katapo or Niari ko di Bombo Cham. kung sino dira nga tawag si gani, kung sino dira nga empleyado sa Iloilo City District Engineering Office. Kag mangin tawag si gani, anong term nga mapatihan bla? Mangin credible ini, no? Kung sa ila mismo maghalin. Kiti total kung si Melgar pa, kung si Ma'am Melgar pa, kilala yung tanan nga kurakot mo from Iloilo City, Iloilo Province to Aklan. Kung si Miss Bayotas to, may ginaklaiman niya nga irregularities, publicize ang pangalan. Oh? Kaya this is one way para nga matapos ta na ang mga kinarakutay, pangwartahanay, kag ang nagasuffer iya, ang mga proyekto nga ang ginagasto dira, kwarta man niya sa gobyerno. No? Akon mas mabilim pagid ako, kag siguro maupod ako sa kausa, nanday Bayutas kag Melgar, kung may idiga sila nga mga pangalan. Oh? Hindi lang yan sila nga basta-basta isulat nila sa papel, ihatag nila sa, for example, ihatag nila sa imo. No? Mas credible gidya kung buyan nila sa publiko eh. Kung gusto nilang pa-interview liwat, pwede gid. Oh? I-mention nila mga pangalan so that nga mangin official statement ina, put into writing, kag ma-file kita sa kaso. Oh? Sa mga kasubong sina, kung sa punto naman, nga kami nga mga magagmay nga kontraktor, why kami sa ngipon, ayawan kami sa dlagko, ayawan kami sa mga malapit sa luwag. Kung mag-amusin ang sistema, kung amusin ang pananawan, mientras tanto na lang kita iya nga magpinaukoy, makumod-kumod na lang taskilid, hindi tagidya pagpakigbato nga ton siniya kinamatarong, or sa kinamatarong abisang mga kontraktor nga ini nga ang pamatsyag nila iya gintunto sila or ginwahig sila just for the sake nga magdaog ang mga favored contractor or whatsoever. Amo na lang sila. Ako niya gusto ko may pagwaon sini nga pangalan. Para nga may balasihan kita bala karon maghambalang kita nga ang amo ni nga opisina, ang amo sini nga opisina. Maging careful man kita tani, kit hindi man niya tanan nga tao nga nag-opisina dira, kwartaitis. Hindi ba? Maghambal kami karon nga, for example, ang Office of sang amo sini nga talatapan, nagapangwarta na sila. Sino nga sila? Unfair man to ya karon niya sa nagatrabaho dira sa insakto. Nga pati siya madalahig kay na-generalize. So total, kay nagmanangining duwa ka mga kontraktor, kag ang ila sini nga nabatsyagan, ginluto ang bidding, why pa mabuksan na ila bid documents, outrightly gindisqualify sila, so on and so forth.
mention the names sa mga tao nga ina. Oh, kay pamangkuton taman sila yung plastada, Jel. Bombo Cham, actually, may ginakaptan kila diri subong mainit-init pa nga papel nga complaint at nga tigin pasaka gid ni Liz Bayota sa ombudsman against ini siya sa mga miyembro sang Bids and Awards Committee sang Iloilo City District Engineering Office kag ni ara diri o ni ari diri apat ka mga persona nga ginpangalanan nga inigid sila ang kumbaga sa ila ni ang kasong RA 9184 kag ang RA 3019 Bombo Cham kag ti ari di ang mga pangalan kung gusto mo patpaton Bombo Cham mi ari gid kita diri nga kopya regarding man diri sa ilang complaint kag ti amo ni ang naagyan man nila nga duha nga mga contractor sa bahin sa District Engineering Office. Oh, pero inang dokumento nga ginauyatan mo na file na sa ombudsman, makambal kita in general, official ina? Yes, exactly, Bombo Cham. Received na ni siya sa ombudsman sang October 11 pa. Okay, kung na-receive na sa ombudsman, balbala, Bombo Angel, lawaga na. Apat ni sila ka persona, Bombo Cham. Na-stretching ko anay. Una, si Mr. Alfredo Hernandez. Ikaduha, si Miss Fema Guadalupe. Ikatatlo, si Mr. Alan Salaver. Ikaapat, si Mr. Edward Joseph Sudario. Apat ni sila Bombo Cham ang ara nga mga pangalan ginpangkasuhan. Alright, so muna nga mga pangalan. Now, sila ni Bombo Cham. okay. Pasabton ta ni sila. Mangkuton ta kung anong plastada sining reklamo sang duha ka mga kontraktor, no? Kagati na file na ni sa ombudsman, na receive na sa ombudsman. Oh, pasabton ta man sila sa ngalan sa patas sini iya nga pagwaragwag Bombo Angel. Precisely, Bombo Cham, kag bukas gid ang talatapan sang Bombo Radio nga mapanmatian man di kung ano ang natabo sa bahin nila kag ekstikar man nga ti wala sang formal communication kag ang mga ginareklamo sang sining mga kontraktor sa bahin man sang Bombo Radio, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichuriertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan. No? Ti ang mga aggrieved party, no? Sakay Mamayotas and Mamelgar, nag-file sila sa complaint sa Office of the Ombudsman. Amo yan to, apat ka mga persona dira sa bahin sa city, Iloilo City District Engineering Office. No? So sa ngalan sini nga pagwaragwag, sa ngalan sini sa patas nga pagwaragwag, ibalon ta. Kung anong ila sini iyang pahayag sila diri banwa kay kadamo sa mga complaints mo, no? Mayara to nga ti why na kuno ginbuksan ila sining bidding documents, outrightly gin-disqualify sila, tapos why sa mga nagakigo nga communication kay kun nga gin-disqualify sila, so on and so forth, no? At may ara man yan sa kinamataro nga magsabat ni sila, but amo na isa sa mga pamaagi, no, nga mauntat na ining mga questionable sining mga proyekto, no? Simintuhon mo lilintukin siya subong pagkadason nga semana look-up na. Una bla? Una mga klase sa istorya bla? Oh, sa aton sining mga tagpalamati. Oh. Pero sandig sa aton sining pagpropangusisa ang mga ang information nga nabaton ko nga ining mga bidding, no? Ining mga bidding banwa nga ginareklamo sa duha ka mga kontraktor, gin live stream ini. No, gin live stream ini for the sake of transparency. Amo lang na yung mga information nga nakalabot diri sa aton. Kung ano man yang mga kakulangan dira sang mga kontraktor to nga na-disqualify sa aton sini nga mga kabombo, no, mas maayo pa nga maeksplikar ini sang taga Iloilo City District Engineering Office. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Pero ang pamangkot bala nga subong lang ni natabo, nga subong lang ni iya nagagulwa kag may mga complaints dira. Ang ini nga mga kontraktor. Amo pa nang isa sa mga
dapat man naton nga husisaon pagid na dugang sa aton sinikaron niya nga mga palamati. Ang oras naton 32 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na sa pagpangalagad sa bumuanay sa udto diri karon sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, ari Pangino. Nagapakuno-kuno nga investment company nakabiktima sa mga investor sa Iloilo, milyones ang ila sininga gintangay. Naalimunaw na tong investment nga milyones. Ambal ko isa kilala ko nagligan to Blabong Momel, gistoryanay kami, ara kami sa salakyan. Silingko, ang kawatan, ang butigon, ang mga manugtunto, no? Isa lang na kadugo nga planaytay sila pala rintianay na sila tanan. Mga sila na sa mga traidor na sila na hamakon mo, tuntuhon mo ang tawo, butigan mo ang tawo, pasaligon mo sa nga kung mag-invest ka di sa akon nga company, ang mabalik sa imo mo sini, amo sadto, no? Tapos kung kam-kam mo nang ila sini nga kwarta, ti traidoran mo sila, palagiwan mo sila, ti pagpangawat ina, ti mo na nga ano na sila? Kung sano pa bla, hindi lang na sila nga magpalarintian, ay do magulutod gina sila. Balikan tayo na matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies.
Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit ng kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksa. 3 minutos nakaligad sa takna sining launa balik diri karon sa pagpangalagad sa nga bomboanay sa udto. Standby sa kay Bombo Ronel Brabanzo. Nagpakuno-kunong investment company nakabiktima sa mga investor diri sa Iloilo, milyones nga kwarta na alimunaw. Kag dugang pagid sini karon nga mga balita, Western Visayas nagapanguna sa may pinakadamo sini nga narehistro, may kang tanan sa ining PhilSys ID. Ang mga depektibo kunong ID mahimo man sini nga paislan kag later on nga gawon tani ko makasarang pasaton sini nga mga farmers na budlayan nga mangita sa mga tawo or tinawo para sa patanom sa ilang sininga lugar. Maubra ka pa imoy akon, pwede ka malang ka pinamungko na kag pinanglusa na sa inyo balay kay may purpose man. Di ba? No? Sa aton sino mga kabumbo, tinamo mga gambal nga ining 4-piece may nabuligan, pero mas damo nagahambal nga ining 4-piece amo ning nagapatamad sa mga Filipino family. Sa aton sini karon iya nga mga taga palamati diri man sa aton sini nga pagpangalagad sa bomboanay sa udto. Dahil nga gawon taman kay may latest update man kita karon sa aton sini nga pagpalayag may kantanan sa sining nabahura sini iyang barko, no? Hasta sumong stranded to slamo. Sa aton sini nga mga kabombo, nagapangayo sila sa bulig to. Check ta si Bombo Ronel Brabanzo Nel sa report. Please come in.
Wala na plano magbukas pa. Ini ang panaysayo ni Valerie matapos magsirado ang Absolution Online Shop International humalin sang Sabado. Nakapadlak kag wala na ang mga empleyado nga naabutan sang pila ka mga investors sang nasambit nga investment group. Sandig sa interview sang Bombo Radio Iloilo kay Valerie, shareholder sa Absolution Online Shop International, nagapasalamat na lang ini nga nangin kabahin siya sa investment group sa tiyak sang pagsarado bagod nabuligan siya kuno bumutsam. Apang sa tiyak sini, ginapakigbahin ni Valerie nga wala nakabayad sang rental fee ang investment group sa masulod sang isa ka bulan. Nahibalaan nga ang investment group ang nagarenta sang 5 ka kwarto sa isa ka building sa tubang sang isa ka mall diri sa city proper. Inside man ni Valerie nga nakabatsyag man ini sang kaakig bangod wala na notice o kon pahanumdum ang grupo nga sila ang magasarado kung sa diin nagutang ang ila kwarta sa alang-alang. Mahibalaan nga may nabilin si Valerie nga investment nga nagabalor sang 1.5 million kag wala niya ini na cash out. Sa subong, kaangay sang pagsarado sang investment group, sarado man ang bibig sang pila ka mga pamunuan kag wala sa gyapon may ginpagwa nga statement o kon mensahe ang Absolution Online Shop International. Sa dugang balang detalye aton pamatian si Valerie, investor sang Absolution Online Shop International. Salamat talaga ko kay naka-receive to me sa Russia dila sa Absolution kay grabe na to bulig ni Sir Rods. So, gitapikim lang to sa Ginoo sa amon gali. Actually, ang purpose sa na man gali, hindi man na gali maglawig, no? Ang ilang closure, ma'am? Oo. Saan daw sila mabukas, ma'am, Lawat? Ay, wala na yung update nga mo na. Wala na yung sir, ay hindi kong nabukas sila. Pero, sa totoo lang, sir, kung magsaka, ito ginambal security nga padlock ang office. So, wala man to tao to. Ngayon, ang tanang gali nga gamit, kag mga stock dito, gali ko haon na naguros ng sinkarya. So, wala daw kuno kabayad, si sir, sang isang ipila, 1 month. Sang ilang rent fee, ma'am? Rental or rental. So, daw 5 ka room ang gina-rental. Ang isa to nga dako nga dito nagakumplan. Ato dito may evento permito bla. Ano ilang hambal, ma'am, or siling sa halinton sa inyo mga investors, ma'am? Daw wala sang kwan. Ang ganin na, tigman ako kay dapat may notice na si Dalo o sa mga, may isa silang speaker nga mahambal nga ano sa mga shareholders na munabi na naka-cut off ang connection sa Absolution International shares shares of stock. Ako yung sir, hindi ako lugi kay parang na sobra man sa bawi ang ako nakuha, dira. Kung iban to ya, gito ya kao. Ma'am, may ginhambal sila, ma'am, or may ginpahalinton sa inyo, ma'am, subong ma'am nga adlaw, kung ano na ang ila plano, ma'am, sa inyong kwarta, ma'am? Wala. Ay, nahulat-hulat gani kami sa kasi hindi naman siguro makabalik kay ti daw nalagyo na to si Sir Rose kaya mo nang hambal sa isa ka close officer niya. May nag-invest ang Sabado, wala pa na natabo nga na padlock. Sabado may nag-invest nga 400 account. O di milyon na ina, no? Di amo to nga naglakato sa Escalante. Ay, siyempre nabilin di ang duha goro sa Iloilo. Bali pilatanan sila, ma'am? 3. Bali duha diri sa Iloilo, ang isa nagpa-Escalante. Si subong wala na sila ka message sa imo, ma'am? Sa inyo GC? Ako yaga tawag lang ko sa mga officer at sa mga secretary. Amo lang na nang God bless lang iti wala na operasyon, no? Hindi sila kahatag sang update nga kung mabalik pa na ang Absolution International.
Inyo nabatian si Valerie, investor sa Absolution Online Shop International. Bumutsab, may kaangtanan diri. Ang Absolution Online Shop International ang nagparehistro sa Securities and Exchange Commission sa August 7, 2023. Samtang sa Department of Trade and Industry o kung DTI amusang February 2023 kung sa diin nagsugod sila operate. Ging klaro sa Securities and Exchange Commission and trading ang first course ng ilang nga rehistro kay hindi para sa investment. Ini ang nakarehistro nga para lang sa mga food supplements kag other health products nga may authorized capital nga 500,000 pesos. Nakasulod sa rehistro nga hindi sila posible maka-engage sa investment taking halin sa publiko kag wala ginapahanugutan nga maghimo sa investment contact sa tunga sang ila grupo kag sa mga publiko. Nagakinahanglan sa secondary license nga issue ang sanghalin bumutsam sa Securities and Exchange o CONSEC para nga matagan kay gayunan nga mag-operate sa investment ang nasambit nga grupo. Nahibulaan nga nagpagwa ang Securities and Exchange Commission sa advisory o kon panumdum sa ila website sa October 3 batok sa Absolution Online Shop International nga dapat hindi mag-invest ang mga tao sa nasambit nga stockholder group. Nagpagwa man sang show cause order ang Securities and Exchange Commission paagi sa Commission on Bank dated October 16 last week bumutsam no kaginbaton ini sang mga nagapamahala sang investment group nga tatlo ini sila ang Kanday alias Toto, Rog kag Ricardo. Bumbutsam no ini ang ginabato nila sa October 17. Ginatagan sila sang pulo ka adlaw nga mag-explain o kon mag-explain sa ila bahin bangod may mga aligasyon nga reklamo batok sa ila apang hasta nga nagsabado last week bumbutsam nagsarado na lang kag wala na mabatian ang Absolution Online Shop hasta subong. May bulaan nga nagumpisa sirado ang investment group sang Sabado kag hasta subong bumbutsam sa gyapon wala gatabatsag no sandig sa pagpamungisi nga sisa bala naton sang Bombo Radio kay Attorney Maria Cristina T. Montelibano, Director ng Securities and Exchange. Iyagin payag nga bukas ang ila talatapan para mag-akomodar sang kaangay sini nga mga issues lakip na may kaangtanan sa investment. Sa dugang balang nga detalye atong pamatian si Attorney Maria Cristina T. Montelibano, Director ng Securities and Exchange Commission. Actually, nag-register ni sila sa AMON. Ang certificate of registration was approved on August 7, 2023. No? Ang ngalan ang complete corporate name is Absolution Online Shop International Corporation. Ang iyang purpose was to do trading media. Pero may gina-specify sila nga products like premium quality food supplement, antioxidant coffee, healthy juices, relaxing liniment oils, and other healthy products. So, amo gid ang iyang trading lang gid of these products. Kag sila nga mismo actually we do it online ng among registration. Pero particular man sa ilang primary purpose nga hindi sila mag-engage in investment taking and placements from the public. Kami sila mag-issue investment contract. So, though given na siya for all ordinary corporations, para maka-engage kasi ni nga kind of activity, sinang secondary license gift, also to be issued by FTC. Kami na iya, kuha na siya daw special application, isan ang amon na sa ka-department sa head office na nag-process na that you have to submit certain requirements before ka i-allow na-issuehan ka sa certificate of the secondary license. Kagari ganyan, nakita ko, na ano ko di siya nga, siyempre ang usual nga purpose nga in trading, pero sa middle portion of the primary purpose, neither without engaging in investment solicitation or investment taking activity from public investors. So sila mismo ang nagbutang sa ilang primary purpose. Aside from that, mabalik ba kita no? Ang ilang mga involved ang ilang mga incorporators at the same time directors at the same time ilang stockholders tatlo lang din. Tapos ang aside sa ilang purpose no, ang by the way ang capital structure nila, authorized capital is just 500,000. Pero
kabalo maguro ay interview nyo man naguro ang mga investors na nagputin sa kwarta, kaya daw may gina-offer ni sila nga daw shares of stock, no? So, pero 500,000 ang ilay ang authorized capital stock. So, I don't know kung ano ilang ano. Kagaside sina sa among certificate of registration, we always state diri sa certificate nga this certificate does not authorize investment solicitation and investment taking without a secondary license from this commission. So, malala nila. But, kung ano, ginobra nila, and probably, ang gina-display nila, or probably gina-inform din nila nga SEC registered sila. So, ang registration with SEC does not, may declared purpose ka eh. So, kung ano lang purpose mo, dapat amo nang i-drahon. Okay. Definitely not for investment taking. Ang amo lang na iyang gina-intrahan namon would be na hindi dapat investment taking, especially the solicit ka investments from the public. Nag-issue kami SEC advisory, no? Pin-post naman sa website ng SEC at www.sec.gov.ph. Ang ining na advisory was posted on October 10, 2023. Pero, sige magyapon ang ila operation. Pero kaya man sila gin-dispute mo, advisory that was for the public to know na dapat hindi ka mo mag-invest ra. Pero nag-issue pag kami show cause order through the Commission and Bank dated October 16. At dili na sa extension office. We were trying to get information kung saan hindi sila dapat i-stop. That was to give them due process, ang corporation. Ang atong show cause order was also received by Rog A. Mendoza on October 16. And likewise received by Ricardo Neville Pasco on October 17. So, ining-studying serve dito sa office nila. Attorney ng Alfabeto, Tegadong were the ones who served the show cause order. Si Mr. Pasco visited. Bomboronel. Inyo nabatian si Attorney Maria Cristina T. Montelibano, Director ng Securities and Exchange Commission, Bombocham, no? Nagpanaog na sila or nagpagwa na sila sa show cause order ang Securities and Exchange Commission paagi sa Commission on Bank Bombocham, no, sang last October 16. Kag hasta subong ginatagan sila sang pulo ka adlaw apang, no, ini ang ato na balitaan nga umpisa sang Sabado nagsarado na sila hasta subong wala gid may nabatian umalin sa ini nga investment group Bombocham. Ang himuon na gilang ni sa mga investor ni paagi na lang nila ni sa legal agod nga maka-file sila sang complaint sa proper authorities. Pero kung lantawon nimo Bomboronel ang ila sining registration sa Securities Exchange Commission sang sining establishmento nga ni hindi iya para sa pag-invest kundi trading. So dira pa lang kung ang mga investor careful man kag amo na lang ang hurumaton bala nga investigate before you invest. Kaya kung magambag ka nga ma-invest ka dra, hindi man na basta-basta mo. Ang butsinigon sinadira do ginasalig mong imo sini nga sinuptan, ang imo iya nga kwarta imo pinangabudlayan sa isa ka kompanya. Ina bala, sarang bala iya nga mapadako yang imo sini nga gin-invest, ano dira ang mangin benepisyo sa imo? Daga ka dapat sina nga husisaon mo gid anay. Before kaya nga butang dira sang investment nimo kwarta per se sa aton sinikaron niya mga kabombo. Basi kon sabahin sa mga investor di taman sila mabasol kay basi kon bala mo ining mga basta medyo hindi lang medyo basta gani scammer Bombo Ronel
Damo ginaya sang nabalaan sini nga mga flowery words bala, no? Kag mga matamis sini nga mga tinaga para nga maingganyo, no? Ang investor abiro ang isa ka individual nga ti nahibaluan nila nga madamo sa kwarta nga mag-invest sa ila sini nga company. Kung may pagwaon man sila dira nga produkto, invest ka sa akon sini mo sini baligya mo to mo do mo sinabala. Damo na sila sa nabalaan nga mga pamaagi pero para iya nga ikaw masigurado mo man nga hindi iya mabutang sa alang-alang or thank you na lang sa uli mo kwarta, amo na lang malila nga sa liwat, investigate before you invest, Momoronel. Kaya mo ni gani ambal nila Bombocham no nga aging saysay man ni Valerie nga ang 3.5 no kung ma-down or invest mo ini makuha mo after 37 days mahimo ini nga 6,000 na Bombocham. Nan, isa pagid ina nga problema sa aton nga mga Pinoy, no? Nga ti gusto naton da sigay bala. Pero kung sa matutuod lang, hindi amo sina ang pagpadamo sang kwarta. Amo na ganing hambali lang nga if it is too good to be true, no? Panigurado iya scam na. Tiano sadto iya ang gina-offer man sa mga pyramiding scam nga previously na nabuyagyag man naton diri sa Bumburadyo just like sa kay Don Cioto, kay Doc. No? Ang imo sini iya nga 10,000 pesos after 30 days mahimo siya 20,000. Oh, why man sang negosyo, why man sang produkto nga nagagwa. Granting for the sake of discussion, may produkto abing agwa, ti inang produkto niya mabakal bala ina sa market? Ginaalagawan bala ina sang tawo? Or sa pinakasimple lang gid, ang product bala nga ginapagwa nila, necessity sang tawo? Para nga ti magdasig ang income? For example, abiti, nisisidad, nagapanguna sini nga sisidad. Ano? Pagkaon. Tubig. Oh? Nga siling bala nga mabakal gid pero ti kung samo sina hindi duway man gid iya sang mambal naton nga nagalabot sa punto iya nga ma-invest kaysa sa tubig kiting iban sini sarangan naman iya magpatindog sa mga water refilling stations. Oh? Masarangan man yan nila magpatindog dira sa nga rice retailer store. No? Yan mo sinabala, dapat ang mga investor mangin careful man, hindi lang kita iya magpasilaw nga kung maghatag ka sang 3.5 after 30 days, 37 days, or 20 or 15 days, madubli ina. Kaya layo-layo ginaya sa patad kag panigurado scam ina, Bomoronel. Amo gani no nga nagpaigwa ang Securities and Exchange Commission Bombocham sang advisory o kon panumdum sa ilo website no kinanglan din naton may ibalo sa aton balatag palamati no sa mga kabombo naton nga kinanglan may ibalo kita sa ini nga mga investment group no i-check naton sa mga Facebook page sang kaangay sang Exchange and Commission nga sila naghatag sang pahibalo sa ilo website sa October 3 nga indi na tani kamo mag-invest ni Sidri sa Absolution Online Shop International ini ang may alleged o kung ginaligar na nga mga hindi manaming hinimuan Bombocham no. Alright. Ini si Bombo Ronel Valencia Brabanzo para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Ronel Brabanzo. Dumayo-mayo na lang ganito yung kay Doc Cioto, kay yung drama to yung kidnap hasta sumong do gapabilin pa to yung palamang kutano no kung kidnap me to or kidnap gid man to kung gin-kidnap siya sa di na sumong si Doc. Why man sa minasapwan? Pero ining sa issue niya subong sa absolution nga ni, ti absolute gid nga patihan nga dapat nga magpatihan nga scam ini kay why na siya nagbayad-bayad sang renta sa iya sining opisina? Magluwa sina, gulpiada lang, ngayon siya nangindulaan. Daw kasubong balang nagsindi ka sang sigarilyo. Kag pagbuga mo sang aso, pagkadugay, wala na. Tiyan mo na. Basta nagatanya, gani isang within sa amon ni sining kalawigon sang adlaw or inadlaw,
madubli imo sini nga kwarta, inyo na lang na. Sa aton sini nga mga kabumbot, yung 3-5 mo, ano to kalawig kag ginsupot mo tong 3-5 mo? Butang tabi, 15 days. Naggasupot ka sa 3-5. Pagkadason nga 15 days, pagit may another 3-5 ka, sa isa ka bulan, may 7,000 ka na. Ikaw lang yan mismo. Sulod mo na sa bangko. Another 15 days. Set aside ka naman sa 3-5. Paglabot niya sa katapusan nga may sweldo ka, another 3-5, set aside ka naman. Balik mo to sa bangko. 14 mil na! Hindi mo Mel? Sa aton sinimatag palamati, hindi mo na yung kinanglan siling nga ma-invest ka pa to kay sa pagkatapos ng 30 dias, ang 3-5 mo, mas 7 mil? No. Alkansi ka pa gani, kay kung ikaw lang ya, no? Ang 3-5 mo be, 15 days lang, pwede mo na yung madubli. Di ba? Sa aton sinima kabumbo. Pero pamangkot naman subong kung kada payroll sa mga empleyado, maka-set aside pa kamo sang 3-5. ang kilala ko yung gali mo bumil. Isip-isip yan na mo. Why pa saya kabaton ka sweldo yun, isip-isip yan na. Muning balayran sa kuryente, sweldo sa mga kabulig, balaklon sulod balay, amo nga mga expenses, o pag yun bahaw, 150 bilhin ba? Pero ti sangyapon, no? Ang kilala mo ti why man niya nag-engage sa kunado na nga mga dublado da. Nagapati saya basta nga mintras tanto nga kalam lang ya kag gado nagakato lang ya sini nga palad may grasya ginagababot. Standby na sa kapo lamang program. Kaupod sa kay Tita Regine. Isipamot siya, mablangko, vergabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 22 to 28, 2023. Subong nga Sabado, ang inyo paborito nga pop songs magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza. Upod sa Crayons Band sa Concert at the Plaza, blasting your way on October 28, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparaffle para sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Oktubre 29, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Mga dapat tandaan para sa palaaboton ng Barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023. Ay, kadako kising imo tarpaulin cap ba? Basi, madala na sa Operation Baklas. Ano bala ang Operation Baklas?
Ang Operation Baklas amo ang pagkuha o kon pagkakas sa mga campaign materials nga wala nagasunod sa mandato sa Commission on Elections Resolution number 10924. Ginadumilian ang mga kandidato o kon ang bilog nga partido nga magtakod sang poster o kon tarpaulin nga nagalapaw sa 2x3 feet. Ginadumilian man ang mga campaign or propaganda materials nga nagabayular sa gender sensitivity principles, diskriminasyon o kon magkasakit sang balatsyagon sang iban. Amo man ang mga poster o kon tarpaulin nga wala sang mga tinaga nga political advertisement paid for or by. Ang mga kandidato nga magabayular sa amo nga layi ang makabaton sang notice to remove o kung dagdagan sang show cause order halin sa election officer sang Commission on Elections kaupod ang Task Force Anti-EPAL. Importante nga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines kag Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Hello, hi. This is Tita Regine sa mainit-init nga kahaponanon. It's the 24th of October, 2023. Kamusta ka mo? Welcome na sa kahapon lamang program. And let's check right away ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, exactly 62 days to go before Christmas. 62 dias na lang bago mag-Paskwa. Malapit-lapit na lang gid. Every day that we're counting down, no? Ang pag-abot sang Paskwa, much time pa para nga magpreparar. Ang iban ko yan kasagod na idik para nga pag-abot sang Christmas, pwede na, may lechon na sila. Kung sa bagay, may araman nga idik lang yan, no? Nga lechon. Pero pag-abot sang Christmas, kung subukan nagsagod, matakot-ako na ina siya. Perfect for Christmas. Good afternoon sa liwat, and we're here, ready na sa pagdulong sa inyo sa ating mga kasaysayan. Thank you, Gid. Sa araman na nga mga nagaplastar subong, bao ang iba nagapatuyo-tuyo pa dira, bao ang iba nagapuro pang kuyab, kado kainit gid. Sige, matahom ang mga istorya nga aton nga ma-encounter sa sini nga hapon gani plastari ka mo dira and pamati share ang inyong radyo dira, medyo tunog-tunog ng volume so that ang mga pihak balay nyo makabati-bati man. Good afternoon, and here's our song para sa inyo. Welcome mga kabombo. Samtang ang iba dira ginatapos-tapos sa mga istorya. Siyempre, kung tapos nyo na ina, pwede gid nga ma-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala lang dayon sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na gid ang aton nga ambahanon para sa inyo tanan this afternoon. Nagikan kay Mr. Adrian Vicencio from the Bombo Music Festival. Here's Kiss Broken Hearts Goodbye. Welcome sa KLP. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. But times change to turn the rims.
falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye, goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Kiss Broken Hearts Goodbye, Adrian Vicencio. I'm sure kadaman sa inyo dira sa ulo nyo na ang ining ambahanon. Kaya iban pa, of course, nga mga ambahanon nagikan sa atin nga Bombo Music Festival. It is now 21 minutes after 2 o'clock. Sige, umpisa na kita ha with our first story with matching pictures. So salamat kids. So kay Gemini sang Gimaras sa imong mga story and at the same time sa mga pictures ngay mga ginapid diri para nga may lantaw-lantawon man kami. And here we go with the story, Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan, nga tagpalamati sang imong bantog nga programa. Ako ni Gapatpat, ang akon inagihan sa kabuhi. Ini nga kasaysayan, ginahalad ko sa akon pinalangga nga mama, si Sisa. Ihinago lang ako sa pangalan nga Gemini sang Gimaras, currently working here in Singapore, tita. That's why ang mga pictures are taken from Singapore. Lagaw kita sa Singapore, mga ka-KLP lovers. Pagasuguran ko ang akong istorya sa itong 16 years old ako, tita. Diri nagsugod ang masiling ko nga failure sa handom sang akon iloy para sa akon. Yes, tita,
Sa rason, nga temprano pa ako nagbusong at the age of 16. That time, halos adlaw-adlaw ako gahibi. Tungod damo ka mabatian nga masakit nga sugilanon. Pero kay mama, never niya ako ginabalan sang masakit nga tinaga. Ang nabatian ko lang kay mama, na siguro, mientras nagakabuhi ako, hindi ko gid malipatan, amo nga, anong tana, kay ara na ina. Ayhan, may iloy pa nga kasubong sini. Biskan tampa, never ko naagom kay mama, sang mabalaan niya ining akon sitwasyon. Pero ang nagapa-eskwela anay sa akon sadto, halos hindi makaon sang ido, ila na panghambal sa akon. Nano pa ko sa lamesa, kay ikratan ko no ako, excuse the term. Pero ginintindi ko na lang sila tungod sa ila ko gatiner. Isa ako kakahuyanan para sa ila. Fast forward, tita. Nagupod ako sa amay sang akon nga ginadala, tita. Ihinago ko siya kay T. Nagupod ako sa ila lugar, diri man sa Gimaras. Hindi man sa pagpakanubo, pero pigado man sila, tita. Kadamo sang iya nga mga utod. Naglumon lang kami, tita, kay si T, wala man permanente nga obra. Tio na sa pagbunag ko, but sad to say, tita, premature ang akon nga baby. Kag that time, tama gid kabudlay. Nga wala ka bala hulagon nga kwarta. Wala ka kabalo kung sino imo palapitan. We stayed in the hospital for a couple of weeks. That time, mama was always at my side. Gahipos na siya, pero balaan ko, gatulo man na iyaluha sa nagakatabo sa kabuhi ko. Pero, mama was always there to support me. Kasakit pa na, tita, kay taga-abot sa reseta, wala kami kabalo, kundiin kami makuha sa inugbakal. Biskan syringe bala, tita, do hindi nagig kami kabakal. Hasta may nag-advise sa amon, PWD, kuno dalon ang resita sa therapist. Papirmahan kay father, then dalon sa jasak. Sa kapila na nga balik-balik ni T, kilala na siya ni father. Kag namuno na siya nga ako no didto siya hala ka balik-balik. Hasta nga ako naman, tita. Pasalamat man ako gali sa therapist kay willing gid sila ang magbulig. Fast forward, tita. Nakagwa kami sa hospital. Naglumon kami sa balay sang ginikanan ni T. Mabudlay gali ang ginatawag nga paglumon, tita. Amo na ang siling nila na kung hindi mo maagyan, hindi mo marealisar ang tawag nga pagpangabuhi. May natabo naman, tita. Nagbusong naman ako sang akon ikaduha, 8 ka bulan, kag madasnan ang akon nga subang. Abaw, nahuya na ako sa iloy ko, tita. Pero, ara lang Japon si mama. That time, tita, nagpaninguha si mama, nga biskan gamay lang, mapatindogan kami ni T sang kaugalingo namon nga balay. Pangutang diri, kag pangutang didto, ang ginhimo ni mama. Sa nakaangko na kami sa amon kaugalingon nga panimalay, diri nabalaan ko kung paano ang magpangabuhi. Pagtipid sa tanan nga bagay, magpaninguha. 2014, nag-start ko obra sa merkado, tita. Bulig-bulig, pamaligya ulutanon, upod bulante, kinanglan aga ka pa maghimos, 3:00 makadto na ako na sa merkado. Kay panghapkuton pa namon tanan nga inugbaligya. Akon kabataan, tulog pa na sa balay, tapos bulante sa hapon, puli manglaba kag magdigamo. Hindi mahapos ang akon inagihan, tita. Halos pa lang, kung masarangan ko, nahuya na ko magpangayo bulig sa iban nga tawo. Unless, kung hindi na gid ako makasarang. Pero, nakaya ko, tita. Mga duha man siguro katuig ang obra ko sa merkado, kag nakasulod ako obra sa tawo. Tungod maayo ako mag-obra kag masaligan, ginrekomendar ako sang akon ama sa iban, tita Regine. Ay oo gali, tita. Twice ako kung mag-obra sa iya, hagang iban nga days sa amat-amat, na puno na sang schedule
sang nagapatawag sa akon nga obrahan ko sila. Kisa ako lang gahambal nga kung pwede Sunday makapahuway ako. Pero napensar ko man kisa akon nga balayran kag mga needs ang akon kabataan ti amo man ang ginaisip ko. Kaluyan sa mahal nga Diyos, nakapundar ako sa isa ka motor kag isa ka tricycle, tita. So proud ko ya, tita. Biskan sa pagpanglabada lang kag obra sa tawo, napundar ko ina. Biskan pa paano, wala na kami ginagutom. Pero same routine ugaling. Alas 4 sang aga, makadto sa suba, dala flashlight kag magpanglaba. Tapos laba mga alas 6, madigamo para sa bilog nila nga adlaw nga pagkaon. Prepare ko akon kabataan, pakadto naman sa school. Mga 7:30 to 8, obra naman. Pagpuli, digamo naman, kaghimo sa panimalay. Ay, basi matingala ka mo, tita, kung ano ginaobra ni ti, gabiyahe man na siya, tita. Kagbalaan naman ang mga lalaki, mostly sa ila pensar, basta kaobra sila okay na. Kitaya nga mga iloy, halos tanana, pasan pa. Mga balayran, pagkaon sa adlaw-adlaw nga mga kinahanglan sang kabataan. Tinarealize ko, hindi kali basta-basta ang ginatawag ni isa ka iloy. Biskan daw halos masurrender ka na, pero makita mo kabataan mo, ay mabangon kagid kag mag-obra para sa boss damlag nila. Fast forward, tita. Nagdesisyon ako nga mag-apply abroad para sa future sang akon kabataan. Tita, masakit magpahilayo ka sa imo kabataan, pero kinahanglan kayahon ko. So ginkaya ko, tita. Homesick ka, kapoy ka, kag hidlaw ka sa kabataan mo. Isa ka bes, nagambal ang akong subang nga bata. That time, mga 11 years old siya. Hambal yan na ay kay tita niya B. Sang una, pagbugtaw namon, makauna lang kami. Tapos, ginatimplahan pa kami ni Mama Gatas. Tinag-ask si tita ya, tinga asubong haw? Siling niya, kami na lang gatimpla, tita. So, pagsugid sang akon magulang, Tita Regine, do ginalihap ang akon kasing-kasing. Hindi ko mapunggan ang pag-araragay sang akon mga luha. Masakit mabatian ang amuna nga mga tinaga sa isa ka bata nga ginapangita ang pagpalangga kag pag-atipan sang isa ka iloy. Pero kakayanon ko, biskan kapoy ako. Biskan hindi ko kabakal sang needs ko, basta mauna ko kabataan ko. Subong, nabatyagan ko kung ano ang pagsakripisyo ni mama ko sa akon sadto. Hindi mo gali maapresyar ang imo nga iloy, no? Kung hindi mo maagyan ang pagkailoy. Correct. Correct na correct. Tini, ginadayaw ko akon mama sa tanan nga pagpakabudlay kag pag-antos niya para sa amon nga mga kabataan niya. Tani basa ini subong nga adlaw kag kabay nga mapatian niya gid ini para ini sa akon pinalangga nga mama kay kaadlawan niya gali buwas tita. So I hope mag-greet mo siya. So happy birthday mama. Ginadayaw kag ginapalangga ka namon sang imo kabataan. We are proud of you. Sa liwat, madamo nga salamat tita ang tagpasakop Gemini sang Gimaras. Happy birthday sa imong mga mother, si Sisa. Ang iyang pangalan, very popular nga name sa Noli Me Tangere. Sisa, bata niya kanday Basilio kag si Crispin. Anyway, happy birthday gid sa imo Ma'am Sisa. That's coming from your daughter Gemini sang Gimaras. Who can never ever forget ang tanan nga kaayo kag mga sakripisyo nga ginahatag kag ginapabatsyag mo sa iya pagpalangga nga unconditional nagikan sa isa ka iloy. Yes, that is true, no? Lain-lain ang pag-react sang tagsa ka mga iloy sa mga sirkumstansya nga masudlan sang ilang mga kabataan. Pero ang imo nga iloy
nga na-appreciate mo gid so much. You know, no, na-admit mo do kapalpak sang imo nga nahimo, but siya in all those times, yung feeling mo do kapalpak sa mga nahimo mo, ara lang gid siya. Way kasang may batian nga mga pagpamasol, kundi nga ara lang gid ang iya presensya, nagaalalay kag sa sitwasyon nga kinahanglan ang iya presence, wala gid siya nagpabaya sa imo. Now we understand kun nga ang amo na lang gid sina, no, kadako sang imo nga pagpasalamat sa imo nga iloy nga naghatagid sa imo sa matuod nga pagpalangga. She never left your side. And the one thing nga gina-appreciate mo pagid is that wala ikaw ginhabuyan sa mga masakit nga mga tinaga. Ang iban payagani ng mga tao, no? Ang nagapamasol, ang nagahaboy sa mga masakit nga tinaga, but never your mother. And so that's why, no? In those times nga do kapigado gid sa sitwasyon, siya yan, no? Ang silently lang nagabuligid sa imo. Siya ya ang nagpangita paagi, paano ka mo nga makabalay. Siya ang ara sa imo nga luyo, sang ikaw ang na hospital, sang ikaw nagapamata. Siya ang nagabulig sa tanan nga mga kinahanglanon ninyo, nagapangutang. And so that's why subong, no, looking back, nga ikaw nakaplastar na, maayo na ang imo nga trabaho. I'm sure siguro, no, nagabulig pagid sa gihapon ng imo nga mother sa pag-atipan sa imo nga mga kabataan nga wala ikaw diri, kay ara ikaw subong sa abroad, ara ikaw sa Singapore. But ang imo nga gratitude para sa imo nga idoy nagalumapaw lang gid. Kay kanami, no, husto gid man na, and I truly agree, you can never understand. Hasta diin kag kun na paano, no, nga mapakita mo ang imo nga pagkailoy sa imo nga anak. Natandes nga maagyan mo gid ang magiging isa ka iloy. Now you better understand your mother, kag you are just so thankful, no? And siguro you're also wishing at bisan 90% or 80% lang sa manami nga attribute sa imo nga mother, especially, no, sa pagsuporta sa imo and sa hindi pagbasol sa imo. Siguro siya yan nagapati, no, nga atong mga inagyan mo, temporary lang na iya. Kag siguro kadako man sang iya nga pagsalig sa imo, nga makatibawas kagid sa sinang mabudlay nga sitwasyon. And so that's why na siya na namasol sa imo, wala na iya damo nga mga kung ano-ano pa, basta all throughout, ara lang gid siya. And I guess, tanan yung mga anak, no, amo na ang ginapangita. Nga mabatyagan lang in their times of ups and downs, ara lang gid ang ilang nga iloy. Ara lang gid ang ilang nga mga ginikanan. And so today we remember you, Mama Sisa, especially si Gemini isang Gimaras and the whole of your family nga nagapalangga gid sa imo. Happy birthday to you. And Gemini, thank you gid sa mga pictures diri and halong ikaw dira. Also take care of your health. Samtang trabaho ikaw dira sa abroad. Tell your friends, ha, nga sila man mag-share man diri sa KLP, and you can send more stories para diri sa kahapon lamang program. Salamat gid, Gemini, isang Gimaras. Magapanambalik kita with another story. Sunod natin nga yung story is from Deo, sang putotan, nga may ginapid man nga mga pictures. So, salamat gid, baka namin sa aton nga mga letter senders for this afternoon. Sa pagbalik sa KLP, this is Tita Regine. Magapanumbalik kita. It is now 2:37 in the afternoon. Magabalik ang KLP. Pagkatapos ng gid, sa pila ka mga importante nga mga pahibado. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer.
Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bakterya nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Sulat ni Deo sang putotan with pictures. My dearest Inday Regine. Good afternoon, everyone. Sa tanan nga staff sa Bombo Radio Philippines, kag syempre sa mga avid listeners and KLP lovers, and most of all sa imo Inday, sang kahapon lamang program nga kinagigiliwan sang tanan every afternoon. Wow, salamat. Inday, here I am again, sharing my unforgettable moments or sad memories sa amon tanan nga magbarkada nga hindi gid makalipatan kag nakatatak sa amon nga tagipusoon kag kaisipan. So umpisahan ko na ang story. I'm sure marami ang makarelate nga mga listeners. Ang title, Favoritism. Haha. So sa amon barkada, out of 10, 7 ang nagatawag sa akon sang mami. 3 halin sa Bacolod, 2 sa Iloilo, 1 sa Cebu, kag sa Rojas City. Nakompleto ang barkada sang ma-assign kami tanan diri sa Iloilo City. Inday, 8 kami nga mga girls, kag 2 ang boys, pero ang isa certified gay pagani. So mo gani nga kasadya gid sang amon nga grupo. So, ang first destination nga ginplano namon nga kaduan amo ang Boracay. And that was way back year 2004 nga nagpatibay sang amon nga friendship bilang magbarkada. May kasabihan nga you miss 1/2 of your life if hindi mo kuno makaduan ang Boracay. So inday ayos na ang lahat at around 4 a.m. nag-travel kami from Iloilo. Pag-abot sa Katiklan, gulpi lang nagdulom ang langit. Nakasampa lang kami sa bangka kag nagbuhos ang malakas na ulan. Until dumating kami sa Boracay. No choice. Patuloy ang lahat pakadto sa parkingan sa tricycle. Ay nako, mabilis tumaas ang tubig. Color brown pa. Kahaladlukan maglusong sa baha. Kay ti gamay takon, halos lumampas sa tuhod ko ang tubig. Susbasa kami tanan. Di ang hambal sa barkada nga pinaka-favorite ko nga anak. Tawagon na lang natin siya kay A. Abaw Inday, ang iya mga damit, wala niya ginsulod sa plastic. Basta nga gindasok lang niya sa iya nga backpack. Ti kundi tanan nga mga bayo niya basa, ay iyawan, takon panghalay, kag itapat sa electric fan. Waay man kami tanan nag-change ang damit, basta dumiretso lang sa karinderya kay mga gutom na. Parang mga basang sisiw. Walang pakialam. Bumanat agad sang kain. Inday, may balon kami nga chicken adobo, nga Bisaya. Wow, namit. Duhagi dya kasuludlan, kag ako man ang nagluto. Ay, sus, simot ang lalagyan. Dugin dilapan sang ido. Hehehe. Episode 2. Gimaras ang napagkasunduan ng lahat na puntahan.
Iti makaon kami sang paho. Tinag-request sila nga magluto ako sang ginamos nga may halong baboy. Bo isa ka garapon. Kag syempre, hindi madula ang favorite sang tanan, chicken adobo. Ang nakuha namon nga room na belong sa mataas nga portion do banglid. Do kataas, no? Saka ikaw sa hagdan nga hollow blocks, kag puro kakahuyan ang palibot. Ayos lang, kay malamig ang simoy ng hangin. Ang problema, walang comfort room sa loob. So, need mo gid nga magwa kung mag-CR ikaw. Inday, first night namon sa room, ti kapoy ang tanan, muok ang tulog. Ewan ko ba, ako yan nakabugtaw at around 1 a.m. para mag-ihi. So, hinay-hinay ako nga nagwa sa portahan, kahit hindi ko gusto nga maistorbo ang ilang nga tulog. Malapit na ako sa comfort room, abaw inday. Nakita ko gid ang dako nga pispis, nagalupad-lupad sa ibabaw sang akon ulo. Do dagiton niya gid ako. So sa sobra nga kahadlo ko, why bala ako suminggit sang todo-todo, may aswang. Tikon di na murag-muragan san datanan. Sabay sumigaw, diin ang aswang. Ay nako, dasig-dasig lang, nadula ang dako nga pispis sa ako niya panulukan. Tiambal ko sa ila, sigurado gid ako yang aswang ang nakita ko. Ti how come abi nga may dako iya nga pispis nga nagalupad-lupad sa 10 oras ng kagabihon. Ti, sige kayo na lang ang maghusga kung anong nilalang ang nakita ko. Kung anong nilalang. Episode 3, Conception. Sa Carles, ang amo nga destination nga kadtuan, kay may nag-refer nga friend sa amo nga barkada. Siya ang nagsettle tanan, so wala na sa problema, tuloy ang kasiyahan. Inday, excited ang tanan, basta ang baon lang namon, isa ka basket nga ibos, ginpaluto ko sa akon nga cousin. Nagabot kami sa isla, lunchtime gid. Abaw na kapreparar sa papag na lamesa, ang alimango, pasayan, sinugba nga pusit, kag dalagko nga isda, tapos may sinigang pa ulo sang isda. Ay ganado sila yang nga magkaon tanan, ay ako tana, alimango, kag shrimps lang ang ginaudakan. Kaya di man ako kauyon sang pusit, kag dalagko nga isda. Ginambala nila ako, ay kamanol gid sa imo mami. Paano kumain ng tao ang malaking isda? Nakita mo naman tayo lang ang tao sa isla. Ha, bimiyaga kaon tao ang dako nga isda. Tihamak mo ina, himo na lang nila ako yung karadlawan. Inday ang amo niya ginadayunan, isa ka gamay nga payag, kawayan ang iya nga salong, kag wala sang partition. So, ululupod kami tanan nga matulog sa salog, ginbutang ang banig, ate, mga sardinas kami nga nakahilera, kanya-kanyang pamurongkot sang habol kay matugnaw. Limitado ang paggamit sang suga. Kaya ti basta buksan sang caretaker 6 p.m. to 8 p.m. lang. Tapos off agad ang suga. Limited. So ang paliguan, tagpi-tagpi ang mga tarpaulin ang dingding. To sa liblib gid nga lugar. Puro dagat ang makita mo sa palibot. Masarap sa pakiramdam. Walang ibang tao, kami lang. Kasadya sang amon nga bonding. Inday, last day namon sa isla, sus, paayaw-ayaw gid sila swimming sa dagat. Way labot sa kainiton sang adlaw until 2 p.m. Di siguro nakaramdam na sila ng gutom, umahon sila sa dagat. Ay, ako tana, nagpakuribong sa payag. Di, takon kamaan maglangoy sa dagat, basi malumos pa ako. Abaw nag-picture taking, naka-bathing suit, walang exemption, baro marampa kami sa buhangin, may modeling pa, kasadya gid sa amon tanan. Grampa ka man. Inday, ready na ang lahat para uwian. Ay hala, ang isa ka barkada namon ya, nagbanog ang bibig. Paano abik kagahod sa iya?
Wala siya kabalo na kaduan niya ang portion nga mariit ko no. Ay, waay tana kadumdum nga magtabi-tabi. Di pag-abot sa Iloilo City, nagpabulong sa albularyo, ay sos, gintampa ko no sa taglugar, kay kagahod sa iya. Inday hambal sa mga barkada ko, may favoritism gid kuno ako, kag palangga sa tanan, si anak A. Paano kung maglagaw kami, hindi tana kamaan, magligpit sa iya mga gamit, basta idasok lang tanan sa bag nga wala nakaplastar sang maayo. Ti, ginaplastar ko na, kag i-check ang mga gamit, basi may nalipatan. One time, may seminar kami 5 days sa Manila. Updanay kami ni anak A. Abaw kadamo sa amon sa isa ka room, siguro more than 20. Ay, sanay akong gumising ng maaga. At around 3 a.m., nakapaligo na ko. Ay si A, ginakaraykay ko para nga magbugtaw kag maligo. Kay kun adlaw na, nagastop ang tubig. Ti ang makaupdana na mo, naka-experience nga wala sang paligo. Nag-ilis lang kay wala sang tubig. Paano? Nahadlok sila nga magbugtaw sang aga pa para maligo. Kay may nagapakita kuno nga morto sa shower room. Inday, August 23, 2022. Isa ka malain nga balita ang nabaton ko from Bacolod, ang nagpayanig ng buong katauhan ko. Mami, sang pinaka-favorite kag pinalangga mo nga anak, si A, ay pumanaw na. Kaninang 3 a.m. Confirmed. So, unang hambal, no? Mami, ang pinaka-favorite kag pinalangga mo nga anak na si A, wala na. Kanina lang, alas 3, confirm. Bo, shock gid ako. Kabudlay patihan. Bisan kisa, wala gid dyan nagsulod sa akong kaisipan, nga sa isang kisap mata lang, mawala na si A sa amon tanan. Nginday, todo-todo gid akong nga hibi. According sa diagnosis ng doktor, cardiac arrest. Wala gid ka-survive. Dead on arrival siya sa hospital. Inday si A is an only child, 47 years old, and a registered nurse. May 3 siya ka mga kabataan nga mga lalaki. Ang pinakamagulang niya nga anak, almost 1 month pa lang nga nagsampa sa barko. Ang second, nag-eskwela pa medicine. Kagang agot, businessman. Abi mo, Inday, 3 days after nga napatay siya, wala ko ginpatay ang suga bago matulog. Nagpamurungkot ako sang habol. At around 1 a.m., gulpi ako nga nakabugtaw. Nabatsyagan ko, ang sobrang lamig. Nagkakurug-kurug ako. Ay hala, wain na kuya sang habol? Ara na sa kilid ko? Pero how come? Nga matanggal ang kumot sa katawan ko. Kay wala man ko nagahulag magtulog. Hambal gani nila daw patay ako kuno kun matulog. Nakatihaya, tapos wala naga-change sang position. Nagbangon ako kag mag-pray, nga nagahibi. Tapos sinabi ko, anak, makikipaglibing ako sa'yo. Hintayin mo lang ako sa Bacolod. Inday, 1 week lang ang haya, kay hindi man pwede nga magpauli anak niya. Nagabot kami sa chapel, 6 p.m. Waay gid bala ako nagatanaw sang patay sa sulod sang lungon, pero kay anak A, diretso gid ako sa iya kag magpray. Samtang nga nagahibi nga nagatulok sa iya nga hitsura. Siguro mga 30 minutes nga nagatindog lang ako sa atubang sang iya nga kabaong. Ginabantayan gali ako, basi mag-collapse, pero kaya ko man. Hindi lang gid maguntat ang tulo sang akong luha. Maaliwalas at maganda si A. Doon nagakatulog lang. Siguro nabaton man, nga amuin na ang nadangtan sa iya kapalaran. Adlaw sang lubong, nag-travel kami 11 a.m. from Bacolod. May kalayuan pa kay sa Murcia ang iya nga lubong. So natapos ang lubong at around 4 p.m., naglakat na kami pauli, pulo kami, bali 4 kasalakyan. Nag-agi kami sa coffee shop kag magpagpag. Tawag sa Bacolod, kay bawal kuno, no?
Dumiretso sa balay kung galing ikaw sa libing. Ti abi mo inday, perte sa amon kagahon. Samtang nga nagakaon, sadya kami. Dawala lang yan naghalin sa kasubo. Ay siguro ayaw ni A nga masubo kami. Kay siya, masayahin at madaldal sa amon nga barkada. Inday madamo kami nga mga unforgettable moments ni A. Dugay kami nga nagupdanay sa Antique and Iloilo City sa isa lang ka boarding house. Ang hindi ko gid makalipatan nga ginhambal niya sa akon pag-attend sang 60th birthday ko sa hotel. After nga mag-wish, ginhag niya ako, hambal niya, "Mommy, you're blessed." Ako ayhan, maka-celebrate pa ayhan sang 60th birthday kaangay mo? Tapos nagahibi. To be honest, ginlabot ko ang iya nga kamot. Ay wait, to be honest, inabot sa kamay ko ang birthday gift niya. Ginatag niya. Ginbutang niya sa akon kamot ang birthday gift niya. 20,000 pesos cash. Inday, ang request ko sa akon mga anak nga i-gift sa akon, siling ko mga religious items lang or images ni Lord Jesus. Sa mga magbarkada, hindi talaga maiwasan ang misunderstanding. Yung tampuhan, nga walang kanamo-namo, makibot lang ikaw, ay wala na nagasinapakanay. Pero kanami man, kay masaya kung magkarita ay, ma-realize mo kung gaano ka-importante ang pagmamahala ng bawat isa, makumpleto lang ang amon nga barkada. Sometimes, it takes a really dark storm to make you realize that no matter how difficult life is, you will always survive. Inday, this coming November 6, birthday ni A. Sayang, 48 years old siya kung hindi namatay. Last August 23, 2023, first death anniversary niya. Wala kami nag-attend kay conflict sa work schedule sa barkada. Hindi man ako mag-travel nga nag-iisahanon. Advance happy birthday anak, A in heaven. I love you so much. Hindi kita makakalimutan magpakailanman. Tubtub na lang din yung malawig and inspiring story ko sa amon kabuhi. Kung tani, makatag man sang lessons and enjoyment sa tanan ng mga listeners sang kahapon lamang program. Pasensya gininday, basi nakapoy ikaw sang basa, bahala ka na please, correction is under your care. A beautiful life does not need or does not just happen. A beautiful life does not just happen. It is built daily by prayer, humility, sacrifices, and love. Caring is a gift that no one can buy. It's made up of love that roots in our hearts and creates memories, not just for a while, but for a lifetime. Thank you, Lord Jesus, for your grace, faithfulness, mercy, love, and protection. And thank you so much, Inday, for reading my letter. Stay safe, good health, more power, protected and blessed. Your avid listener, Deo Sangputotan. So sa mga nag-watch dira, no, nag-view dira, bali ang duwa sila lang nga picture, amo na siya si anak A niya. Paki-flash naton. Ang duha lang gid sila, no, nan, amo na ang naka-black, amo na ang iya nga si anak A, ang naka-white, amo nang nag-birthday, amo na si Deo. And then, ang lima, no, ka mga other barkadas niya, amo tong naka-all black. That's during her 60th birthday, kung hindi ako magsala. Thank you so much sa imo, Deo. And yes, ang mga abyan, no, amugid ang imo nga pwede nga mahugutan sang imo nga kusog, sang imo nga kalipayan, ang inyo nga pag-inupdanay, priceless gid na yan, no? And kanami man, if you have your own group, if you have your own barkadas, ang pag-travel,
kasadya ginaya. Kung ululupod ka mo tanan, especially kung nagatalang-talang ka mo, no? Amo ginaang the most beautiful part sa paglagaw-lagaw, ang pagtalang-talang. Harak-hak lang, no? Sadya lang gid ya. Well, anyway, thank you so much, Gid. Very young pa, no? Si A. Sandula diri sa kalibutan, but I'm sure treasured niya gid katama ang inyong friendship, especially ikaw, ang imo nga daw matuod gid nga anak nga pagkabig sa iya. I am sure super appreciated niya gid na, and she felt blessed, no? Nga there was a day in her life nga truly nag-care gid para sa iya. Kaginkabig gid siya bilang hindi lang isa ka friend, kundi daw isa na gid ka anak. Thank you so much gid sa imo, Deo, for this beautiful story na gin-share ninyo or nimo sa amon sa sininga hapon. And what about you? Mga friends mo naton dira, mga listeners naton nga wala pa naka-share diri sa KLP, pwedeng padigid magpadala sa inyong makasaysayan, share ang inyong beautiful stories, email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Our time is up. So magpasalamat na gid ako sa inyo tanan. Of course, balikay kita buwas. Sa gihapon ninyo, lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Thank you very much. Good afternoon and God bless.